Šukar akhe, pakjavalen dikhutne, šukar alen panda ki jekh emisija tari Roma EU web TV portal. Mangava tumenge jekh šukar rat, znači, nadinava ma deka sien šukar, hem deka sien raspoložime. Sabota, apsolutno najšukar vreme, ta bi te šaj hari te cirkina i ko socijalna mreža, te dikha, znači, save aktivnostija isi, so nešto desinela pe ko socijalna mreža ili pa ajde vakera ki platforma taro Facebook. Šukar i tano pana jekh puti te napomenina deka avdive ka ovel amen turbulentno programa, turbulentno programa, taro prosto razlog deka isi amen, znači, but šukar gostija, kola so bavinena pe pretežno, znači, e džuvlikane dženda politikaja ili te vakera ve džuvlikane problematikaja. Znači, akava i tano normalno i muršenge da akaja programa eratutni ka ovel, ali pretežno džuvlenge. Znači, akana mangaja te nagradina odolea amare dikhutnen ili pa o džuvlja kola so te džanen, znači, kote šaj te osnovinen pe ili te vakerav, kote šaj ola, dokolku isi len se pučiba, znači, kaske šaj te obratinen pe. Sa akava ka ovel amen adava šajipa ko kratka minutija, znači, te upoznajna jekhe grupa, sar so već navedingjem, hem sar so kursiringjem dži akana o reklame ko socijalna mreže, znači, kerela pe lafi tari jekh grupa koja so phiravela o anav Lafi Muabeti, Lafi Muabeti, baš adava erat ka kera. Znači, nadinava ma deka tumen ka oven pana ko pobaro broj, širinen kom so šaj akala informacije, ka ovel jekh interesno programa, po povod, soske akaja programa kerela po povod e džuvlengoro dive. Znači, 8. mart, kova soj tano ponedelnik, ali amen ake subota manglem te koristina, ta bi te šaj te družina amen, hem ujedno te zabeležina zajedničko, znači, o dive e džuvlengoro, ili pa potočno 8. mart. Akava hem panda poviše, ka ovel amen adava šajipa ko kratka minutija, znači, akalestar poviše me misafirencar te kera lafi, hem te upoznajna normalno pojedinco, taka da sa akava ka sledinel ko kratka minutija. A tumenge na ačhola ništo javer, nego te povikujna pana jekh puti, znači, te širinen o live kozom so šaj, ta bi te šaj, neli, te ova i ko panda pobaro broj. Tumen ka ovel tumen isto šajipa te dikhen amen preku i platforma YouTube, sar ka arakhen, roden Roma Integration Centrum, odote ka dikhen jekh slika mri, i ako i tani ko kartun, slobodno šaj te, znači, odote te mečinen i ka oven ko YouTube platforma, odote da ka dikhen, znači, avdisutni programa, dokolku sviginela pe tumenge o programe, šaj i te abonirinen amen, i agjaar ka oven uvek ko aktuelno informacije, znači, ka ovel tumen aktuelna informacija amendar, no tumen, sar so vakergjum, šaj te dikhen tumenge i preku YouTube platforma, familijarno, dikhen preku i televizija, ko bare ekranja, ka šaj, znači, te pratinen amen avdisutni emisija, pana jekh puti vakerava, ka ovel jekh turbulentno šukar emisija, korisno ka ovel emisija, pogotovo normalno, ajde te vakera ponežno poleske, kova so amen normalno mangaja te ukažina hem te uvažina da lengero čest hem poštovanje prema ko ponežno poli. Mancar nane više te zadržinav me gosten ki, znači, ko backstage, nego ka mukav odma jekhe faresa sa amare gosten, i agjaar da ka ovel len adava šajipa, znači, te prezentirinen pe, hem ujedno te upoznajna len, a tumen ovena, znači, i dalje, sar so već sien, širinen o live, ta bi te ova pana ko pobaro broj. Jekh baro pozdrav bičhalava dži ki Snežana Nena, jekh baro pozdrav dži ki Ramiza, dži ki Dijana, dži ki Miradija, Dilbera Kamberovska, hem i Erzumana Ramić. Znači, jekh baro pozdrav bičhalava sarinen, nadinava ma deka sien šukar. Hvala. Šukar sarinenge, šukar sijam. Dobro. Mangava te pozdravinav tumen, te selami kerav tumen sarine pojedinačno. Nadinava ma deka tehničko sa okej, sa šunaja amen fino, nane amen nisave tehnička problemija. Ne. Nadinava ma. Ja. Super, odlično. Dobro. Sar sa, pre nego so amen ka počina amare redovno programaja, mangava te pozdravinav tumen, te selami kerav tumen, hem ako sminava te primetinav, izgledina fantastično, ake jekh komplimenti odma ko samo početak. A sar šaj javer čhane te izgledinen koga sien Romanja, Romanja amare džuvlja i tane uvek najšuže ko celo sveto. Ja, em šukar. Oto so. Ake agjaar. Pa dobro, ajde me bi onda džav sine ko adava, te šaj jekh kratko samo predstava tumendar te predstavinen tumen, e posle adava te počna, znači, amare redovno programa. Koj mangela te počnel prvo, dali me trebela te birinav ili tumen korkori maškar tumende? I Snežana. Dobro, ake Snežana, javi sa. Zdravo. Ake, Šlika, ava Niš. Nava ko Berlin, si ma duj čhave. I romani sium. Vodinava akaja grupa, družinava amen sare. Dobro. Ajde, ka dža me ko redo, sar so dikhava tumen akate ko displej, agjaar ka dža ko redo, i Ramiza tani, znači, adaja sledno, da. Šukar rat enge, šukar rat Sevgjul, mangava te pozdravinav e dikhutnen soj amencar akaja rat, hem sa okolen so ka dikhen akaja emisija. Me sium Ramiza Sakib, avava kotar Skopje, but berša kergjum buti ko romane biradžakere organizacije, momentalno sium sovetnička za obrazovanie ki komuna Šuto Orizari, ki Makedonija. Ov sasti Ramize, pa ake odma džaja ki Dijana Vujčić, amari Indira Gandi e Romengiri. Ka lav mange pravo, amen džanaja amen e Dijanaja but berša, taka da ake me lav mange hari pravo i te šalinava, nadinava deka i nane te zamerinen ni amare dikhutne, a ni pa i Dijana. Lačhi rat Sevgjul tuće. Sa amare gostonenđe save si rat amenca uključime, me hem tu da sam inače i kolegura, ka džanas amen i tari amare emisije, so već ćerdam zajednički, hem dosta termen sine amen i privat, znači, i gajaćere manuša pendžaren amen. Me mangav te pozdravinav i sa amare šuže phean save si rat amenca sar gostija kate gaja, save, me ka ovel sasti erzumana kaj povikija ma te avava rat gosto tumenca, te dav i me amaro doprinos, sar i sarine džanen man, sar man, Dijana Vujčić, znači, jekh sen aktivistkinja so i već 20 berš sium hem postojinav. Volim te phenav kaj sem romani po romane, ama e gadženđe volim te phenav kaj sem čistokrvno ciganka. Pa sar ko svatila, andre Srbija avav inače. Hem raspodelime sem inače po celo them, kaj trubul te resav. Te ovel mange sasti, Dijana, ka dža dži ki Miradija. Ake me džava sar ko displej so dikhava tumen, znači, akana i tumen našti te pripreminav doboka, pre nego se ka mukav tumen akate ko displej, znači, ake me odma vakerava anava i mukava. Znači, posle adava i erzumana avava. Ajde, Miradija, zdravo. Pozdrav sa benenge, šukar rat, mange milo, prvo mora te zahvalinav ma sa za akala dame so inum lencar, me inum čače terni, ali akava i mange jekh baro iskustvo so šaj te šunav hem te kerav akale džuvljencar lafi. Isi ma 23 berš, me inum tari Kumanova, akana živinava ki Englesko. Hari isi ma trema, ali nadinava ma deka ka nakha amenge šukar. Nane potreba te ol tu trema, apsolutno. Opustin tu i nikomu ništa, nane problem. Samo dikhena amen otprilika 120 džene, samo te vakera. Nane but. Zdravo, Erzumana, šukar alja. Šukar rat, ov sasto ki ti emisija so vinčinđan amen, šukar rat sa e gledaocenge, te zahvalinav ma sa akale gostenge so tane amencar, me inum but zahvalno so prihvatinđe nešto ađahar te družina amen sar o Roma, te sikava koj tane akala romane džuvlja kola ćerena but berša buti, šaj samo te la primer olendar. Me inum Erzumana Ramić, bijami inum ki Gilana, živinava trenutno ko Dizeldorf, lava than e grupatar, odija grupa vodinava me hem pana but avera moderatorke kola tane amencar rat. Ćerava buti sar medicinsko sestra, hem inum ki organizacija Roma Integration Centrum, kova inum ko odbor. Ov saste, a šaj komotno te navedine isto koj tane odola moderatorke anave, dali ka šaj te vakere? Ja, o moderatorke tane i Miradija Durak, i Snežana, i Mirjana, i Amanda, i Resmija, i Fejma. Hem kas bisterđum, Miradi, šaj te dodajne. I Ati, i Fejma, na džanava, Panda, nane, odobor inum. Odobor inum. Dobro, ake pozdravinaja amen da sarinen, dokolku bistergjem nekas, znači ma te zamerinen, sar so vakerum, samo 150 džene dikhena amen i taj trema da hari isi. Dobro, amen džaja podorik, ov sasti, Mana, i Dilbera Kamberovska, jekh baro pozdrav dži ki Dilbera, šukar aljan amenge. Šukar arakhljum tumen, šukar tumari rat, šukar rat amare terne šuže čhijenge, romnjenge, i baš mange milo so ka ovav ko društvo akale ternenca, me sar najphuri, i mislinava ka ovav poterni hari. Amenge drago. Ka ovav lenca ko društvo. Lačhi rat amare dikhutnenge i nadinava ma deka ka družina amen šukar akaja rat. Verujnava me da, na sumnjinava uopšte ko adava, ov sasti. Da, i te vakerav tumenge, me injum baba trine unukonge, inače penzionerka, akana taze penzionerka. 28 berš staž isi ma ki nevladina organizacija, ki prvo romani džuvljani organizacija Daja. Iskustvo e Romenca but, i gordo injum so injum prvo romani džuvli so formiringja organizacija, so predstavingja e džuvljen ki Makedonija, i gordo vakerava ine deka injum ine, deka injum romni, deka kergjum buti sa e romane džuvlenge. Te ove sasto, te ove sasti, Dilber. Pa amen isi amen panda jekh gosti, kova so dikhava kate Elvira, najverovatno Elvira, a ka oprostine mange dokolku na vakergjum šukar to anav. Mislinava deka Elvira si. Neli so kate pišinela Elvi SN. Da, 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 mo anav Elvira Hasan, ja. Ja, ja. Elvira Hasan, šukar aljan. Da, da, oven saste. Pa dobro, onda ko mo redo i tano, me šaj samo te vakerav deka me sijum tari Šutka, znači Makedonija, živinava ki Belgija, vakerav jekh 30 berš akana momentalno. Hem sijum sine dovoljno aktivno, te vakerav više taro 10 berš. Tari, sar te vakerav, taro romane aktivistija, sar poznato lice, pošto kergjum isto buti e komunala, kote so živinava, ko Šalerua potočno. Hem ake agjaar isi ma konekcija, te vakerav, e manušencar, kote so pokušinava te vazdel pes, te vakerav, ili te ovel amen jekh po realno slika taro so sijam amen točno Roma. I agjaar, oven saste so kaningen man akate. Hem verujnava deka amare diskusije ka anen disavi tikni kontribucija, za da te vazda o nivo nacionalno svest amaro, e džuvlengoro pretežno, neli? Te vazda o svesta hari e džuvlengoro. Te motivirina len ko adava, te zajaknina lengoro. Nane samo džuvlengoro, ama sigurno ka kerel pe poviše lafi baši tema, baši džuvli. Pa erat, amen, znači, amen voveti si amen ili te vakera akaja rat specijalno, znači, daja bašo ponežno poli, agjaar ka vakera amen. Apsolutno. Te ove mange sasti, nadinava deka nekas na bistergjum, dokolku bistergjum nekas, ake akana neka vakerel panda jekh puti, na džanava dali mana panda ka aven amenge gostija ili siem već dovoljno ili... Falinena, mislinava, pana duj džene, ama na džanav šaj ka uključinen pe pokasno amen. Dokolku avena okola duj džene, znači ka uključina len podorik ki emisija, me bi vakerava onda kratko mandar, mo anav i tano Sevgjul, sasvim dovoljno te džanen deka sijum samo Sevgjul, resto ni nebitno da. Ka zamolinav tumen ko sa početak te ačhaven tumare mikrofojna, dokolku mangena te keren lafi, znači šaj te uključinen tumare mikrofojna, taka da te na smetina, znači, jekh jekheske, soske but džene siem, a amen ka počina redovno amare programaja. Sa prvo, šukar alen sarine, znači, radujnava ma posebno so dikhava tumen doboka ko baro broj, podrška kola so dena isto, znači, baši akaja grupa džuvlja, kova so phiravela o anav Lafi Muhabeti, mange posebno avdive drago e milo, so smenava, znači, me akatar adava privilegija si ma tumen te selaminkerav hem te pozdravinav. Dikhava deka mora i maska te ikalav, soske nisave dženengere našti dikhen pe šukar, adaleske me ka mora katare nešto te izmislinav, ili pa te ikalav skroz i maska, pa amen ka dža i bizo maska, ta bi te šaj, neli, te o agjaar, na, ne šukar, a šta? A, dobre. Znači, agjaar pošukar te dikha, te dikha sarine te dikhjon, znači, ma te ovel nikaske smetnja. Amen ka počina sar so vakergjam amare redovno programaja. Sar prvo, mangava pred vreme te čestitinav tumenge tumaro dive. Znači, e dajenge da normalno, pre sve, hem tumenge da te čestitinav o 8. mart, a soske amen slavina ili tu, soske tano slavinela pe 8. mart, sa akava ka ovel amen adava šaj, pa znači so tekot e emisijaja, pokasno ko nesave kratka momentija, znači ka dikha te obrazložina da, sostar avela akava, hem soske tano baš akava dive označimo e džuvlenge. Kotar avela, sar avela, adava ka pokušina, znači, te obrazložina pokasno hari. Sar prvo bi mangav sine te počina amare emisijaja odoleja, kova so i Erzumana bi zamolinav la sar oj, ajde te vakerav agjaar, glavno administratorka tari adaja grupa, koja so već but berša, primetljivo, mora te vakerav deka but šukar vodinela i adava primetingjem čak i amen da, adaleske lelem la ki amari organizacija, oj tani isto jekh členi sar so navedingja, znači, taro RIC. Nane ine ma kate amen te pofalina amaro RIC, nego siem akate te slavina tumencar, znači, te da jekh značaj hem te pofalina, neli, i te zabeležina o dive e džuvlengoro, adava tano o 8. mart. Pa bi dav sine Erzumana isto lafi, Mana, vaker mange tu, od koga postojinela i grupa Lafi Muhabeti, soj tano Lafi Muhabeti grupa, so kerena tumen o džuvlja ote? Ja, i grupa postojinela efta, ofto masek, nane but. Phravdili tani ko esavko način da bi dela pe than sa okole džuvlenge, kola, sa so džana amen, kolajfija, amen o džuvlja inam le hari popala, amen na ine amen prednost te ćera hem hari ando tabu teme, džane, inam ando, mora te phenav, ando murša hari, džane, dikhle hari ko aver način. I rešinđam te phrava, postojinđe isto avera grupe kote isto amen vodinđam, mora te pominav kote hine Mijana, koja trenutno nane više amencar. I dikhljam te phrava jekh grupa kote šaj te da than sa okole džuvlenge, kola tane isto obrazujme, kola tane ćerena but berša isto ko organizacije, isto akala džuvlja kola tane, nane tane doborom aktivna, kola mangena but buća te sikljon, i ađahar phravdili odija grupa, kote mora te phenav, na vodinava la samo me, nego vodinena la sa e moderatorke, a naročito em amare članke kola tane andre, sose lele than but em on ko družipa, uljam popaše, hem mora te phenav svakona džuvljakri strana dikhljam, znači, jekh jekha uljam but popaše, odova but značini. Ajde, kole tane primer tuno teme, kana ko kerena lafi adava sar šaj amenge ili em dikhutnenge da sar šaj amen te, soske me stvarno mora te vakerav deka sijum sine samo jekhvar ki adaja grupa, onaka me ikergjum jekh tikno delo zakonsko, ili na džanava so sine nešto tema nesave ikergjum sine, onaka hari, ali stvarno na džanava čačipnaske primer, sostar kerela pe da te lafi, kola tane tumare ambicije, kola tane o glavna teme, sar šaj te, amen te, so trebola amen te zamislina amen. Odote vaćeri pe sa disostar, naročito vaćeri pe save tane tabu teme. Na primer, but džuvlja našti vaćerena ando po problemija so desinena pe lenge trenutno ko životo. Okova dive vaćerđam i Sneža ćerđa jekh šuži but tema, ake ka lav primer sa, na primer, andi depresija, hem kote but džuvlja pisinđe, kote but džuvlja šunđe, hem privatno posle pisinena amenge, hem phenena oven saste, šunđam, pa rodena kontaktija, sar te aven popaše, te vaćeren nekasa, jer isi manuša stvarno kola isi len džuvlja problemija, našti iskažinen pe ađahar, i onda pišinena amenge privatno, kontaktirinena amen, pa onda poviše opustinena pe ki grupa, isi vaćeriba ando sa, ando obrazovanje, okej, Elvira ine isto kor amende ki grupa, i Dilber hine kor amende ki grupa, znači, vaćeri pe sa so radini pe u vezi džuvli, apsolutno. Okej, ka džav odma ki Miradija. Miradija, tu vakergjan preska koga predstavingjan tu, vakergjan deka tu sijan jekh delo, em tu radujnea tu so sijan jekh delo tari akaja grupa, ajde te vakerav organizacija, nane inicijativa, nego grupa. Objasnin mange, ko so primer, savo i tano adava iskustvo kova so tu akana kedea odote? Tačno. Miro iskustvo akale džuvljencar akana so družinaja me, so keraja, me sar jekh terni, 23 berš, me šunava lengere, so desingja pe ko lengoro životo, sar nakhena, so kerena. Na primer, ked khuvena hari ko berša, o romnja vakerena po iskustvo sar ine, so kerge. Me adalestar sikljovava, te phenav tuke pravo, sikljovava lendar, me inum terni akate ki Engleska, korkori živinava. I but lendar sikljovava. Akaja grupa sar phravdili, me mora te phenav deka Na samo ternja, isi em pophure, so isi ma but bari podrška lendar, me ked kerava lafi, dena ma mo pravo, radujna ma za sa adava, so me inum jekh delo tari adaja grupa. I odobor, Adala iskustvija isto koristinea len ko privatno tro životo, da, ili pa ko tre adala nesave, kasaja so konfrontirinea, znači, ko adava tumare krugja, to krugo ki englesko kasaja so družinea tu, znači, pokušinea isto adava so tu lea tari adaja grupa, neli, te šaj te širine da em te pomožine pretežno adale džuvlen kola so, neli, isi len nesave problemi. Agjaar bi svatinav sine adava. Tačno. Baš mange milo. Ramize, dži tute ka džav sar jekh, ajde ka vakerav, jekh aktivistkinja koja so već beršencar, neli, dela baro vrednost ko džuvlikano pučiba, vakerela pe lafi taro džuvlja. Mange stvarno avdive radosno, pred 20, 30 berš, na džanava dali šaj sine te zamisline deka ka avel dive kote so ka ovel amen amari romani džuvlikani grupa em kote ka oven doboka jaka. Dali adava pred 20, 30 berš bi zamisline sine ko akava način? Ka šaj te Sevgjul, pred 30 berš počmingjum prvo organizacija nevladino kote so kergjem zaedno, inicijatorke sijum le, o Združenie na ženi Romki ESMA, formirimo i tano 1995. godina. Mangava te phenav, panda togaš sine man vizije, panda ked sijum le studentka ko fakulteti prva godina, ko pedagoški fakultet, deka na valjani samo jekh džuvli te ovel ko fakulteti, tuku valjani te ovel vojska, armija kotar romane čhaja, kola ka džan ko fakulteti, em te oven man amalinke romanja ko fakulteti. But ine osetinava man kokori, sa gadžiencar, a me jekh romani ki grupa od 230 studentija. Em šaj te zamisline deka samo jekhe motivacija, silno voljaja, me sijum le i najterni ki odeja organizacija, sa sine mandar popurane džuvlja, popure, hem čače mangava te iskažinav jekh bari blagodarnost dži ki tetka Nadira, dži ki tetka Dilbera, dži ki tetka Kevsera, dži ki tetka Džulizara Dželadin, oj mukhlja više akaja dunjaja. On ine revolucionerke, sose ko 90-ta berša, ked raspadisajli Jugoslavija, ola ine o prva aktivistkinje kola ko fronti sine angle, anglo sa o džuvlja, te braninen o romane pravija. Em man ine man odeja čest te šaj te družinav ma lencar, em te kerav buti ki asavki organizacija džuvlenge, em te organizirinav i prvo evropsko romani džuvlikani konferencija, 98-to berš ki Budimpešta, taro 10-to dži ko 14-to juni, em setinava ma deka, setinava ma kaj angjam deklaracija, soske sine prvo ki istorija ki Evropa, deka o 10-to juni ka ovel dive romane džuvljakoro. Em mangava te phenav deka den denes panda sijum silno podržuvači, pred se me sijum džuvli, me sijum romani čhaja, avava kotar romani familija, em panda dava mandar kobor so šaj te motivirinav javere da terne čhajen, te uključinen pe, te den, em te vakeren po glaso, bilo kote bešena, dali ki Evropa, dali ko Balkan, amen mora te ova vidliva, hem o suno, amen so počmingjam e tetka Dilberaja, mangava te vakerav tumenge, but sijum lošali, so ispolninela pe, soske togaš sijam le duj trin džuvlja fakultetea. A akana si but, but romane terne čhaja kola i tane. Apsolutno. Ramize, akava tano jekh baro epiteti, akava, akana pošto o administratorke tari grupa, lafi muhabeti lenge obratinava ma, Erzumanake, Miradijake, hem panda akana na džanava dali Snežana tu Snežake. Snežake, znači, lenge vakerava deka tano jekh baro epiteti, ako jekh Dilbera, hem jekh Ramiza, hem jekh Songüla, hem jekh sa akala džuvlja, odma tumen primetinge hem tumenge dena podrška. Verujnen, akava šaj te vakerav taro lično mro nesavo iskustvo, kova so akate pala tumende bešena profesionalcija, kola but berša borinena pe baši o džuvlikana pravija. Pre se bi mangav sine te čestitinav e Dilberake e unukon. Inšallah, Allah neka del len baro sastipa, vestipa, pa em bi lake dav sar avdive oj doživinela akava, kova so dikhea, znači, te arakhe tu ko asavko jekh krugo, ko asavko jekh društvo, društveno mreža da, kote so i amare romane džuvlja, znači, tane ko niso način integririme, kova kerela pe ko pučiba baši o džuvlikane pravija, znači, sar osetine tu? Uf, nane ma lafija te vakerav tumenge, mo ilo i pherdo. E, akava ine mo suno. Anglalo 28 berš, 93. godina, sar romani džuvli, sar organizacija romani, odova ine amari misija, amari vizija. Te vazda e romane džuvljakoro svest. Te vazda e muršengoro svest. Deka amare džuvlja i isto godjaver, isto sposobna, isto šaj jekh ta jekh te oven avere džuvljenca so nane Romanja. E, akava i mange mo uspeh. 28 beršengoro trud so uložingjum, sar prvo džuvli i šaj te vakerav ko Balkani, ki Evropa, so organiziringja pe, e, akava mangljum, o džuvlja te dikhav len akala terne, te dikhav len, te šungjol pe lengo glaso, te šunav lengo glaso. Me kana dikhava e Erzumana, me pratinava len savoren, kana dikhava e Diana, kana dikhava e amare čhaja i Elvira. I koja ine mi učenička i, aj. Oj, me injum pherdi, me injum odobor srećno so šungjola lengo glaso, kana šunava e Diana, so sar kerela lafi, sar borinela pe. E, odova i nešto. Adava i nešto neizmerno, ama i Diana inače tani borka, pa već koga, znači, oj tani borbeno, oj tani, sarine džanena la. Me na džabe vakerava la ke oj tani i moderno Indira Gandhi amari romani. Znači, ne slučajno, da, ama te vakerav tumenge, anglali 93. godina, save inam ine, e akana stvarno šaj pherde moja, pherde vileja te vakerav deka isi amen but baro uspeh i napredak e džuvljenca. Amen o prva džuvlja, amen ine amen but pharo drumo, but pharo drumo, za da te ava dži akava stepeni. Amen morandiljam te hovava e džuvljen, sose odova i normalno i prvo puti formirinela pe džuvljani organizacija, so odova ine nepoznato amare džuvljenge i e muršenge. A plus e gadženge. O gadže uopšte na mangena ine te šunen sose amen o džuvlja formiringjam amen. I o džuvlja ine pharo te ikale len kheral. Sose on mislinena ine, smatrinena ine deka on mora te bešen khere, te arakhen čhaven, te thoven čare, te čistinen e sasa, e sastre, te dikhen. Da, da. Ali na sine ni javer čhane akate i Germanija da, i Germankenge da, džuvlja Germanke da, znači do 1950. godina na sine i akate da javer čhane, akava ka dža ki istorija, ako dopuštine, kako, teta, me pale teta, akana, ne bi vakera teta, ništo, ništo mange na smetinela. Teta injum, teta injum, na smetinela mange. Te opravdinava adava so sijan, znači, ko nesavo način. Kergjan lafi taro suno, pa ajde reka o suno e Dijanakoro. Dijana, so mislinea, dali to suno akava? Sar li manđe obratinea so, pošto me zaista, Dijana. Javer Dijana nane amen. Oja, zaista izvini ma, manđe sako prekida šundol pe. Hari nešto što nema šundem, tetka Gelbera, ovaj, zahvalima tuće but, ov so si palače šuže lafija. Romano suno uopšte, romano suno hem džuvljako ječhako savi si romani, hem savi si ponosno romni pe piri nacija, pe piro romanipe, pe piro rat, hem pe gova pe soste si, Isi baš kala trenutkora za save mothola e tetka Dilbera sar pomenil. Znači, nekad sine ko vaše but pharipe hem posebno maškar amare Roma, znači, svako Rom dičhela da te lesi romni samo ačhel čhere, hem da te vodil računo taro čher, te vodil računo tare čhave, da te ma mešil pe posebno na ande politika, posebno na pala romane pitanjora, posebno na pala džuvljata te integrišin pe, hem da te aven nešto so si lenđe, tajsa te phena omogućeno da te bi avena ande nesavi sfera života, savi ka avel prihvatime i tare gadže i tare aver manuša. Međutim, eke sar o vreme našel, nali, akana će, ovaj, posebno zbog save aktivistura, save se ande nesavo te phena pred 20, 30 berš, save započnisarde ga save aktivitetura, hem da te borin pe pala džuvlja, amen sijam akana sa kala ternja, so sijam kategea, hem save si još poterne, save si sa fakultetija, save si, save naj rat amenca pe kava će live, ama kaj postojinen, hem save dokažinen kaj amen romane džuvlja sijam jednaki, hem šaj avas i pobare tare dosta aver nacionalnostija, sa amaro, te phenav, intelektualno nesavo integriteti hem borbenost, sose amen normalno mora trin puti poviše da te borinasa, da te dokažina so sijam, nego aver nacije. Hem pobut, posebno ako sijan džuvli, but si popare, normalno. Ama eke, fala e Devlese, fala e Devlese, ovaj, me sem but radosno, hem but ponosno kaj dikhav kale džuvljana rat kaj sijam sarine kategea, hem kole čhajan save tajsa ka baraven amaro anav još me but, sose akana sijam ande nesavo moderno doba, kaj sijam amen but učime čhave hem čhave save zaista romnipe ka inkalen ko baro. Golese me phenav, amen da šaj maškar amende, izvini sar samo Sali, ko početko vakergjem, me maškar e Roma sijum romni, a maškar e gadže sijum sika. Soske, sose me jedino agaja će šaj baravav o romanipe, hem o romano alav, ta te na smatrina amen kaj sam drugačiji. Baš sa kova će so von amen ponizin, me vakerav te bi dičhena savo uspeh si amen. Kaj, pa amen siem šaj drugačije, šun, Dijana, amen siem šaj drugačije, ama samo ko amare, ki čhib šaj, neli, ko dijalektija siem drugačije, a u stvari siem ista. Drugačije, ali isti. Znači, amen siem sa Roma. Iako amare dijalekti tane. Na haljum tu, na haljum tu. Vakerav andare gadže, na Roma. Ikloven pale ku. Najverovatno isi tu nesave tehničko problem. Na vredil, pokušisardem trin puti, hem na vredil. Znači, sako prekid, ama pale nešto isi te pohvatim. Nane o problemi, najverovatno nešto isi tehničko. Ako slažinea tu, me bi džavina dži ki Snežana, bi davina o lafi e Snežanake. Naravno, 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 uvek, uvek. Snežana, me šungjum deka tu baš onaka jekh bari inspiracija dengjan, kratko akana nedavno, ki grupa kova so šungjum adava i tari Erzumana da prethodno, deka vakergja i Snežana, kergja lafi doboka šukar, so dosta dženen inspiringja amen. Kole tane adala motivatička, te vakerav, delija, ili pa kote arakhena adala motivatička, kotar tumen lena adava džandipa ili kotar lena adava te šaj tumen nekas akana te motivirinen, adaja motivacija? Muk o mikrofoni, Snežana, ačka mukav me ako na. Šaj? Muk o mikrofoni. Ač me ka mukav onda. Ka pokušinav, ka potrudinav. Snežana. E, akana šaj te kere lafi, Sneža. Dobro, dobro. Šaj te kere. Da, da. Šaj. Znači, amen isi amen but romnja ki grupa, ki amaro lafi muabeti, čhaja terne, na amaro godište, purane, znači, amen sa džuvlja jam. Te bi tu akana e romnjen uverinea ke nesi tema, tu prvo mora adava te nakhe pe tute, pe tli koža. Znači, ako tu adava nakhlan, man isi ma 46 godine. Znači, me but nešto nakhljum ko životi, arakhljum e čhaven kokori, duj čhave isi ma, bare, so radinen ki bolnica, školuinđum man šukar, radinena ko Berlin ki bolnica. Znači, me dičina ma mancar, kokora mancar i me čhavencar. Arakhljum len kate ki strano phuv kokori, i da bi me nakhava sa adava, znači, normalno, but nešto doživijum, da bi avdive adava sa stekninava me čhavenge. I normalno da me ka Taro lično iskustvija šaj najverovatno adala avena, adala inspiracija taro lično iskustvija tu vakere onda e džuvlenge, nane potreba, znači, negde akana tu te Ne, adava našti te učine, adava našti ništa nego te nakhe tu. Ako tu nakhljan adava korkoro, onda šaj te vakere to normalno životi. Me više puta ki grupa, i svako puti kad uđinav ki grupa, kerava live ili nešto, me uvek pričinava mlo životi. Sar nakhljum, sar kerđum mange papirija, sar barađum e čhaven, sar ijum me da nasvali tari depresija, sar sastiljum, so piljum, so kerđum, i onda javinđe pe mange but romnja, u stvari but. I mange but žao sine olenge, čak celo rat na sućum, mislijum upro lende, stvarno sine mange but teško, setijum ma ke mlo vreme, pa posle čak i kainđum ma so phravđum ma kija tema, ali okej. Kainđum ma, celo rat na sućum, sikirijum ma. Verujnava, verujnava. Sar šaj te pomogniv lenge, i onda slikijum adala kapi, adala čaja so me piljum, te pomogninava amare romnjenge, pošto amen o romnja celo sveto, amen jam Roma, amen valjani jekh avra te podržavina, jekh avra te volina, jekh avra ke te pomognina. Znači, me barem mlo karakteri, me sar osoba. Te postojina, te kera sa adava, znači, akana ko interes e vremeskoro, ka mora hari te kratinav tumen, soske već 40 minuti ja siem samo ko adava nisave modus, mora te ubrzina hari, nane te zamerinen, me bi rado pučav ine Elvira. Elvira, dali ponekogaš tumen amen e muršen krivinen amen ki adaja grupa, onaka, o murša tane akava, o murša okova, iskreno vaker. Ačka mu to o mikrofoni. Ama iskreno. Znači, amen siem o najbare krivci, agjaar li? Okej. Na, na, izvini, na šungjum šukar, na. Mangum te vakerav deka iskreno lafi ka kerav, nane ništo te hovava. Nego, me iskreno te phenav, na sijum odoborom aktivno, te vakerav, ki grupa, kote so olava than, često. Diplomatsko, diplomatsko, akana cidindan tut taro adava pučibe. Baš diplomatsko, samo deka primetingjum da e diplomatija, ali našti spasine tut soske ako tu na odgovorine, ako odgovorine neko javer člani. Znači. Dobro, dobro, okej, okej. Me samo šaj te vakerav tuke na kratko, ako mangea te ova precizno, onda na, me na sijum odoborom aktivno, ama šaj te vakerav deka o konteksti tano, zavisino o kontekst kote so bajrovea, i kultura kote so sian, but bukja, but kriterije khuvena ednostavno ki analiza baši e džuvlikanengiri situacija. Šaj te vakerav taro mlo iskustvo deka na mangava te krivinkerav e muršen, nane soske te krivinkerav len, nego valjani o murša da te svatinen deka e džuvljakoro delo i tano but važno. Deka i džuvli avdive khuvela tuke piko, i džuvli nae tuke kontra, neli? But murša pučena koga mangea hari te kera lafi baši džuvlikano pravo, but manuša pučena tu dali sian feministi, džanea? Dali sian protiv o murša, odija i tani konotacija. U stvari, nane adava. Dik, panda na gelem ko adava, nikoj na sien tumen feministija. Ajde, jekh lafi, muhabeti, te precizirina, akana, tut ine tu adava, akana asavko prašanje so pelo tute, me da na džanava soske. Okej, nane problemi. Ali u seko slučaj tu momentalno sian odoja izbirimi te odgovorine akava prašanje. Znači, okej. Pa ne ti, pa lafi muhabeti. Lafi muhabeti, koj krivo? Lafi muhabeti ki grupa, da? Koj krivo? Murša krivo. Da. Laj tane adala kola. Mange na. Ama šaj te vakerav tuke deka, odova mangum samo te dovršinav mi misla, deka nane i buti bašo koj krivo, koj nane krivo, koj krivo, koj ko pravo, nego i buti valjani te dikha soske kerela pe razlika, odoborom bari razlika između murš i džuvli, soske amari razlika ačhola bari. Ako šaj potikni javerendar, znači, kerava lafi baši voopšto ko sa o zaednice, romane zaednice, znači, amen isi amen ful, hepten but bare zaednice, nane amen jekh bari zaednica, neli? I normalno, ko razna zaednice isi razno, sar te vakerav, razno relacija između murš em džuvli. A šaj te vakerav deka amari, te vakerav mli, taro Skopje, tari Šutka, i relacija nane odoborom bari, te vakerav, za da te krivinkera samo e murše, ama mislinava deka o murša valjani te svatinen deka e džuvljakoro delo i tano but baro, hem isto kozom ola ka poštojnen odole džuvlen, valjani te džanen deka bajrakerena čhajen, deka isi len daja. i piren pejna, dini? Znači, nane i buti samo te ove protiv, nego i buti valjani te ove komplementarno. Deme? Odova mangum samo te jekh verbalno šamar ka akana khuvgjan amen sarinen e muršen, ko adava so vakerea pa phraven tumare agjaar. Ako te tingjan agjaar, onda, ja, za žal, ama me na khuvgjum nisavi šamar. Ali ljubno, ali ljubno, verbalno šamar ka, čim asana sa o džuvlja, znači, apsolutno, akava tano samo potvrda deka stvarno agjaar tano. Mangava samo te dodinav akava, znači, na vaćeraja ando murša, podržinaja muršen, normalno, znači, na daja e džuvlenge pravo doborom da te vaćeren ando murša. Dobro, kate, adava baš adava prašanje manglum e Didara te pučav, kozom podržinela, jekh prvo pozdrav dži ki Didara koja so ali pokasno, pozdravinava la, pa kratko ako šaj te zapoznajna la, em ujedno o prašanje nadoknadno bi pučav sine, dali nekogaš i braninena da e muršen? Znači, akava akana obratina me Didarake. Dobro večer sarinenge, me izvinava ma so khuvgjum hari pokasno, sine ma hari obaveze, pa te vakerav tumenge, ako tano adava murško pravo, me podržinava le. Ako dikhava nae kritike, nae nisave provokacija, ka podržinav le. Soske avdive o džuvlja tane but, isto ikerena jekh stili skoro e muršengoro sistem, soske autonoma tane, kerena buti. Isi džuvlja isto avdive so vozinena i avioni da, kamiona, avioni. Soske te na doživina amen da. Te ova, ko asavko nivo te ova. Znači, ama dali ponekogаш, ništo. Dali ponekogaš kritikujnena isto e džuvlen? Te vakere, pa dobro, mi phena, kana tu hari preteringjan la te romea. Tu trebela hari javer čhane te kere. Dali asavko nešto desinela pe ki grupa? Normalno, ako tani oj ko krivo, normalno, znači mora oj te ovel svesno, te na dala but pravo te priminela adala kritike, ako tani ko krivo, normalno ka kritikina adale džuvlja. Znači, trebela te Znači, ako tani oj džuvli, amen te kera la ko nivo. Aha. Baš bi mangav sine te šunav e Dilbera, soske oj sar pophuri, akana uz dužno poštovanje, ma te zamerinel mange so naričinava la pophuri, iako izgledinela dosta terni. Dali isi nese promene taro adaja romni, te vakerav, ko adala nisave pred 30 berš, em avdive i romni? Dali isi nese razlika između akala duj romnja akana? Taro adava vreme em akana? Da, bari razlika isi, te vakerav tumenge, bari razlika. So odova vreme i romni na ine la nisavo pravo ko glaso, oj ine uvek, sar te vakerav tumenge, sar džuvli palo udar, so oj samo šaj ine te izvršinel nešto kad ka vakerel pe lake. Nikad na ine konsultirime, nikad na ine te ovel la značaj. I odolese amen, akana ma te arakljove tu, akana jekh muršina, ni na, i na, a, izvini, ma kate publika, ma te navredujme tu. Te Dilber, avdive amaro dive, slobodno šaj te vaćere so mange. Na, ama mani nema 28 berš divesa te kerav lafi i panda kerav lafi. I odolese injum za da te kerav lafi. I odolese aljam dži akava stepeni, te na borinajne, amen na bi ovajne. Ama mora te vakerav deka akava i uspeh, te uspejne te ikale džuvlja kheral i te ikljol, te džal ko seminarija, so odova niko suno na ine la e džuvlja, amare džuvlja. Oj našti ine te ikljol, te džal dži kori pi daj, bez te pučel pe sasa, pe sastre, bez te dobinel, ako vakergje lake te ikljol, ka ikljol, ako na, na. Amen kad vikinaja ine len amende ki, mora ine te organizirina čajanke, te hovava len kafaja em sokonca, za da te prezentirina amen koj injam, so injam, kana džana ine pese khere, ana ine daba, kotar o Roma sa ano modrice kerena ine e romnjen, sose iklile kheral te našalen jekh sati duj, kad oj mora te bešel khere. Dobro, znači, odma vaver prašanje. Dali o murša razlika isi između adava vreme em akana? Da, isi razlika. Amen paralelno vazdingjam o svest. Sose, Nane te ola ine amen, amen rezultati, samo e džuvljaja te kera buti, ako na kergjam e muršeja. Aha. I amen paralelno vazdingjam o svest, i e muršeso i e džuvljakoro. Paralelno kergjam buti ko obrazovanie i e džuvljaja i e muršeja. Našti amen te emancipirina džuvlja ako o rom nane emancipirime. Našti ako i džuvli nane obrazujme, ako i džuvli obrazujme, o murš nane obrazujme, a te nane rezultatija. Znači, amen geljam sa paralelno, za da te vazda o svest so duj dženenge. Sose džanena deka amari tradicija, em amaro mentaliteti ine but, but, but tele ko nisko nivo. Apsolutno, apsolutno. Amen počningjam kotro, sar ki gradinka e čhavenca kana kerena buti, agjaar amen počningjam te kera amare romenca. Dobro, ali ake, ajde, dali ka šaj te slažina amen sarine, deka isi dosta sovremena murša da? Isi. Da, da. Na, dik, be, uvek i nuvene, mani nema sa terne, man, tačno. Mani nema sa terne čhija trujal mande ki organizacija. I on uvek kerena ine kavga manca sose me na dozvolinava o džuvlja te oven poučeste. Kad on nešto kerena poviše nego so trebela, me reagirinava. Na, me na rodava, me na borinava ma te oven tumen pobare kotro murša, nego mangava te oven ko isto nivo. Te oven ko isto nivo, te ol tumen razbiranje, te ol tumen zaedničko sa te delinen. A našti džuvli te ovel po... Ma te dža samo ki teta Dilbera, pa me bi dža odma, ajde ki najterni, ki Miradija. Sa džankel. E, i Miradija i mi učenička. E, pa super. Mi učenička i me laja but gordinava ma so ali dži akava stepen. Mora te phenav da i Miradija but dela pestar ki grupa, znači but, but, but dela pestar te ko sa o način te zadovolini svako. Dobro, saste, mangi milo so šunava tutar, tumendar komplimentija. Isto agjaar delinava komplimentija tumenge. Šunena? Ajde, šunaja tu, šunaja tu. Miradije, tumen isi tumen džuvlikane grupa, a nane ma ki ideja, te pučava me korkori, znači, amen da trebalo te kera muršikane grupe. Isi već. Pa isi već, isi već muršikani grupa, em šaj te spomninava dija grupa. E, uvek kasnino. I grupa vikini pe Ov Rom te Romnjake. Čače, čače, da, znači, tačno. Adija, i grupa agjaar vikini pe. A so značinela kana deka da te sa o papučajra li členi i tane? O murša si papučajra? Na, apsolutno na. Apsolutno. Adava na džanava, o samo ime vakeri tari grupa Ov Rom te Romnjake. Znači, ka mora te kanina isto adale da grupa muršen, te dikha so i lengere da muke. Te puča li lenda soske o anavi tano Ov Rom te Romnjake. Da. Isi muke, neli? Ama zaedničko, mešovito te ova grupa, em murša em džuvlja. Da, te kera jekh debata. Ja, mora te bajrarel pe odova, bes, šukar phenela i teta Dilbar, znači, te ova slobodna, te ćeren pe lajfija, hem o džuvlja, hem o murša, te oven zaedno, te družinen pe, na te ovel diskriminirimi, jekh džuvli taman ikljola ko lajf i počminena razna lafija ili na džanav so. Odova but šužo lafi vaćerđa i teta Dilbar, sose avdive odija situacija kora amende, za žal, ko Roma nane tani pana doborom bajrardi. Znači, mora karik te koncentrišina amen ko odova, em te bajrara odova. Aha, znači me mora te rodav isto adale grupa Ov Rom te Romnjake, ka arakhava adale grupa. A da te samo murša žalinena pe, tačno? Šukar haljin. Pa te dena jekh jekhe podrška. Podrška dena. So kerena o romnja. I iskustvo ka dav tumen. Nikad ma keren buti korkore. Ako na čhivgen maškar tumende muršen, našti tumen te džan anglal. Mora te naterinen e muršen, on te keren buti e džuvlenge. I on te vazden o svese Avere muršengo za da te podržinen e džuvljen. A ako phandingen tumen ko krugo, i ako džuvlja kergjen samo buti, ništa. U redu, ama mora onda te ovel amen jekh kodeks, neli, maškar o murša hem o džuvlja. Znači, ako amen ovaja, adava sa so rodena amendar o romnja, o džuvlja, onda tumende koga ka avena adala džuvlja, tumen trebela te vakeren lenge ako preterinena, tumen trebela te vakeren lenge, ma preterinen e romnjenca, akana e romenca. Znači, ma te džan ko adala grupe posle pale ola da, adava, ov rom te romnjaki. Soske kote ka ovel o početak hem o kraj akale bukjako. Ali šukar vaćerena, znači, mora te ćerel pe ko solduj strane buti, jer o murša tane amare podrške, kola dena amen podrške, hem kola šaj te den amen pi kote džango. Znači, esavke buća stvarno mora te ikljovan do dva krugo kora amende ko Roma, apsolutno. Ajde, amen te šaj te fokusirina amen akana, zapravo soske već 53, 54 minuti, skoro 1 sati, ake dovka adava sigate džalo vreme. Ama but šukar amge, odolese na osetinaja, da, sa šukar, da, da, kate, normalno. Keda šukari tano, mislinava, normalno deka sigate džalo vreme. Ajde, amen te fokusirina amen zapravo soske siem akate, manglem te obeležina jekh but značajno dive ko e džuvlengoro, adava i tano 8-to mart. Dali džanena soske slavinela pe 8-to mart, ake nane te birinava akava puti, soske na mangava te iznenadinav nekas. Ka počinav me. Pa posle ka dav predlog. Sprema na, spremala si se, boga mi. Ajde, mane. Me džanava ađahar da 8. mart slavini pe, počminđa ando 1908. godine ki New York, ko jekh fabrika, tekstilno fabrika, koja ćerela pe hine košule. Hine sa džuvlja zaposlime. Em ko odija fabrika protestirinđe odova dive o džuvlja, za lengre situacija kola ćerena buti, na hine tane doborom podržime, isto koro lengri buti. Ko odova trenutko na džanav sar desisalo, ulo požar, hem ule tane 130 džuvlja ko odova dive. I ando odova dive, faktički, ćerđe palo jekh berš, dali duj berš, dinđe odova internacionalno dive e džuvlengo te slavini pe 8. mart. Super, odlično, bravo. Kratko, ali informativno. Dobro, dali bi mangel sine panda nekoj nešto te dodajnel ili pa te ikalel? Na. Ajde kratko, ka mangav te pojasninav, hari po, ajde te vakerav hari poopširno, akaja situacija, ta bi te šaj te džanen i amare dikhutne da, i normalno tumen da isto, znači, soske obeležimo i tano o 8-to mart. Znači, 1857. godina sine, ko Nju Jork, štrajkungje jekh grupa džuvlja, sar so vakergja i Mana, so kerena sine ko tekstilno firmo buti, so rodena sine poviše pare hem poophodna okolnosti baši lengiri buti. Znači, ko isto than, ko isto dive, samo 51 berš pokasno, avela isto palen dži ko kolektivno štrajko e džuvlengoro, kote so phanle sine ki fabrika, hem istovremeno izbinda jekh požar, sar so vakergja da i Mana, hem adate da mule, znači, 129 džuvlja. Sar sekjavanje ko odova dive, označingje posle jekh berš, sar, znači, sekjavanje baši adaja situacija, mangle, znači, te obeležinen 8. mart palo jekh berš, sine dan na žalosti. 1910. godina ko Kopenhagen, ki dujto internacionalno konferencija baši o džuvlja ange odluka te proglasinel pe, znači, o dive baši o pravija taro džuvlja i o ravnopravnost, to značinel pe zapravo sine odlučimo, znači, po pravilno 19. mart, a na 8. mart, ko adava vreme. Ine različito ko sa o džuvlja, da. Da, da. Ali o džuvlja tari Germanija, tari Danska, Austrija, Švajcarska, Amerika, rodinge pravo bašo glaso ki Germanija i agjaar, džuvli, jekh džuvli sine, anavkerdi lakoro anav katar e Germanka, sine Klara Četkin, znači, kova so mobiliziringja togaš poviše miliona manuša i iklile ko ulice, počinge te štrajkujnen. Znači, 1912. istovremeno rodinge i o džuvlja ki Francusko pravo bašo ravnopravnost hem pravija. 1918. godina ki Germanija po prvo puti osvojinela pe so zakoni džuvlja te šaj te glasinen ili pak te oven izbirime. Znači, 8. mart ko Petersburg, o ruska džuvlja kola so sine zaposlime ki tekstilno industrija, stupingje pale ko štrajko, ko odova štrajko angja len ko odova te izbirinen o februarsko revolucija. Znači, 1921. odlučimo 8. mart te proglasinel pe sar megjunarodno dive e džuvlengoro. Odova dive mangela te podsetinel baši e džuvlengoro dugogodišno borba, ko lengere adala aktivistija, aktivitetija, kola so najbare uspehija sine le. Znači, ko vreme taro ekonomska kriza, koga izbingja o Prvo te o Dujto svetsko rat, znači, povećingja pe i brojka taro abortus. Ko adava vreme, baši o abortus merena negde okolu 44.000 džuvlja. Keda alo Hitleri ki vlast, zabraningja o dive džuvlengoro te slavinel pe, znači, 8. mart, od togaš sine o džuvlja reducirime samo ki uloga tari domaćica, to jest, znači, domaćinke, te keren habaska, em na smenena sine te keren buti. Akate ki Germanija, ki Evropa, ki ka vakera tari Germanija, deka ko adava da vreme sine, vladinela sine, čak o džuvlja na smenena sine te keren buti bizo odobrenje e romeskoro. Znači, o rom trebela sine te odobrinel, baši i džuvli te džal te kerel buti. Doboka sine, znači, i džuvli ko niso način ograničimi ko lakoro životo. Omalovažimi. Te omalovažimi. Znači, palo Vtoro svetsko vojna, od koga završinela i borba, onda ponovo uvedinena, znači, uvedinela pe ki Germanija oftoto dive te slavinel pe, agjaar da ačhilo oftoto dive, znači, te slavinel pe e džuvlengoro. Adala sine otprilika kratka crte tari istorija, ta bi te džanel pe, neli, soske avdive amen slavinaja oftoto dive, odnosno zabeležinaja sar e džuvlengoro dive. Kratko jekh autobiografija kergjem, ta bi te šaj te ovel amenge pojasno, javer puti te džana soske slavinela pe, znači, 8. mart. Me bi samo da te povezina, tema, Savi, ako dozvolis. Da. Me ka zamolinav, isi ma jekh prašanje, dali šaj te pučav jekh prašanje e kale amare phenjaja Dajana, Dijana Dajana. Dali džanela oj savi prvo džuvli khuvgja ko parlamenti, te vakerela amenge hari, te ovel amenge pojasno e džuvlenge. Verujin ma kaj na džana. Me akana mangava samo te nadovrzima pe kaj aše tema u vezi 8., ovaj, mart, kaj ande priprema si romane džuvlja andre Srbija, u ponedeljak da te džan da te štrajkujin, znači, te ćeren jekh demonstracija, hem da te aresena. Na, na, o prašanje tano but ednostavno, pošto tu džanea buti politika, džanea buti. Ake, me najsem pismeno, nisam školovala, mi phen. Kola pučiba zaista ni džanav. Znači, me mangava sine te džanav tutar akava odgovor. Namera, ovaj, da te khuvav ko parlamenti, a te sine ma namera te khuvav ko parlamenti, veruj ma kaj ka ma saznav. Dobro, ajde, ka kere, znači, ovaj, stvarno na džanav. Na, samo mangava, izvini sar, Sali, izvini sar, Sali, samo te napomeni, znači, u vezi te nadovezima pe kaj ače tema. Sar phendem, akana će 8. marta, u ponedeljak, romane džuvlja andre Srbija džan štrajkujin, aven angle skupština. Znači, manđen te borin pe pala pire pravura, manđen te den ande skupština, te amen avas politički vidljivi isto. Znači, si amen kadro za govaće, si amen džuvlja posebno za govaće, em nadima kaj dosta govaće zala ka avel vidljivo i dži kaj gadže, hem ka promenil e situacija ande Srbija. Me da sem svim srcem pala lende, nažalost, ni nalazima će inćate, ta te avav inćate, bi avava sigurno jekh tare prvi kotijaće će maškar lende, save bi avela pe koja demonstracija, ali nažalost ni nalazima ande phuv, hem ake kava će iskoristiv kaja će prilika ta te podrživ len, hem ta te phenav kaj sem uz e čhave tare opre Roma, znači, uz amare romane čhaja, save ka inkljoven kova će dže svim srcem. Podržina len sarine, amen isi len amari podrška. Apsolutno. Oven saste. Oven saste. Me samo mangljum te doznajnav akava, pošto i Dijana but dikhavala agjaar vakerela akana kaj nane pismeno, ama trebela sine, trebela sine te džanel pe jekh džuvli so khuvela ko parlamenti, znači, te ovel amen amen pravo, ne mora te značinel te ovel amen bare fakultetija, škole, ama mangaja te borina amen isto te khuva sar jekh romane džuvlja amen, te ko parlamenti isi. A inače, ko parlamenti prvo džuvli so khuvgja ko Balkani tani akaja Tereza Matei. Oj sine borco, boringja pe bašo žensko pravo, Oj boringja pe taro 1946. godina i ko hiljadu... O, pa me na sam bijandi onda, togaš verovatno glasini. Pa dobro, istorija tani akaja. 47. dobingja pravo te vodinel ko parlamenti bašo džuvlikano pravo, hem cidingja 20 džuvlen pali peste i khuvgje ko parlamenti. I baš mange ko milo nišaj amendar te khuvel ko parlamenti, kad si škola, kad si Laurija. Apsolutno, šukar i tano akava, znači te khuvel, me verujnava ko odova deka ka avel dive, inšala, i ka doživina i odova da te khuvel. Soske na, apsolutno. Soske nane ništo, ne, ko niso način nane uopšte čudno ništo. Znači, amen isi amen dosta intelektualka, džuvlja da intelektualke kola so i te kako šaj te khuven ko parlamenti, hem te, neli, te oven i jekh delo te prezentirinen amen e Romen, te amare interesi e romane te zastupinen, znači, ko parlamenti. Te vodinen romano pravo so isi džuvlja maltretirime, taro Roma, bez razlika, budni, save, točke, točke, točke. Agjaar. Te irana amen pana puti samo ko 8. mart, soske amen mangaja te zabeležina 8. mart, me pardon, izvinava ma, na džanav so me krle. Znači, ako irana amen akana ki Srbija, ajde ka iranava, ka pučav e Dijana pana jekh puti, ki Srbija dali postojinena asavke grupe džuvlja, kola soj tane, te vakerav, angažirime bašo džuvljane pravija, kozom i tane, kote džana, sar šaj primer te mobilizirina panda džuvljen ki Srbija da, te oven primer isto asavke džuvlja kola so ka borinen pe bašo džuvljane pravija. Isi but organizacije, isi but amare, ovaj, romnja save borinen pe pala romane pravija te phenav, ali gova či si nešto si suprotno mandar. Ne, me da borima za sa e Roma, znači, moro si ciljo za sa. Ama isi dosta, znači, amare romane organizacije, džuvljenđe, sarande Italija, da, kaj si e Saška, sarande Germanija, znači, kaj si e Goca, sarande Srbija isi but, but, but džuvlja, zaista našti akana sarinen te nabrojiv len, ama isi dosta i. Ne moraš, samo manglem jekh brojka te džana, Dijana, dali primer isi dovoljno džuvlja kola so lena peske akava, te vakerav, akaja obvrska, da bi te šaj, neli, o džuvljane pravija, te borinen pe bašo džuvljane pravija, sar so borinena pe akana amende, neli, poznato i tani Ramiza, primer, borinela i Songülja. Sevgul, tu da džanes man moro cilji sar si, znači, miri borba sar si. Sa kalaće organizacije džuvljenđe save borin pe, znači, von pokušin institucionalno da te borin pe, nali? Međutim, sa kova će ačhel ki teorija, hem sa ačhel ko lil. Dži akana sine gajaće. Znači, so de god von da pokušin, pale nesavo svest maškar amende vazdie. Znači, gova će si pale nešto, znači, amare čhaven čhejan posebno, ovaj, čhivel lenđe nesavo svest, te na rano udajin pe, nego da te završinen e škole, da te omogućin lenđe nesavo stepeno da te džan poviše, jekh razredo poviše nego prethodno ko te ačhile. Se sarine džanas, kaj but porodice našti omogućin pire čhavenđe te džan ande škola. E, kotija si aktivistkinje, kotija si organizacije romnja, znači, save vodinen gola ženski mreže, isi amen, znači, ženski mreže, si multietnički centar, na primer, sar gova ando Beogrado, kaj vodili jekh amari but šuži Snežana Karlupe. Em si aktivistkinje sar go asistentura, sar go pedagogura. Znači, save borin pe te phena maškar amende samo. Hem borin pe Super, ako trebela podrška. Institucionalno, ali našti te aresen dži kaj gova stepeno. E, pa adaleske, Dijana, dikhen akana, me verujnava ko odova deka sa o džuvlja tumen, kola so bez Apsolutno. Trebalo, znači, te ujedininen tumen, te borinen tumen baši jekh. Adava tano tumare. Odolese ine amen rat sare akate. Da, baš adava, znači, da, adava, normalno, normalno. E, mange si gova či još jekh plus, samo kaj phendem akana či kaj andre opre Roma, amare džuvlja. Znači, prvo puti, ake za more 40 berš so da isi ma, prvo puti ašunav kaj romane džuvlja manđen te štrajkujin hem te inkljoven, znači, jekh mirovno maršo te ćeren, dži ande skupština te bi aresena, te bi borina pe pale pire pravora. E, gova si pravo borba, gova si pravo vidljivost. Pa baš akana so, sar so, znači, vakergjem. Tumen dikhena deka ako phravena o purane manuskripto, em ako džana ki istorija, ka khuven, em ka arakhen, kozom puti o džuvlja, ange reforme, kozom puti štrajkunge o džuvlja, kozom puti zakonameninge, kozom puti o džuvlja sine pojaka taro murša, akava ki istorija ko džana, ka dikhen deka ki istorija, borco, ki istorija, oja, aktivisti, oja, uvek bešela jako pala leste jako džuvlija. Akava te ovel tumenge, znači, respekt sa e džuvlenge, akava me bičhalava akana javno, na so me mangava te ligavinav ma ko niso način, akava tano fakti, koj na verujnela, neka čitinel o istorija, uvek palo sekoj jekh heroj, borco, bešela sine uvek jekh jako džuvli. Zorali džuvli. Adaja džuvli leske sine, znači, koja so vakerela si, ajde me ka vakerav ko prosto način, navigacija dela sine, znači, džuvli uvek e muršeske. I o murš džala sine prema ki džuvli, sovetodavco, na pare tano ki istorija o džuvli. Apsolutno. Apsolutno. Znači, ako dikhaja ki istorija, ozbiljno, znači, ka utvrdina deka uvek bešela sine jekh džuvli, ili o džuvlja i tane adala kola uvek i tane jaka, hem dena najšuže strategija i tane o džuvlja. Akana, ali mora te phena, o džuvlja mora te podržinen pe jekh jekha, ake sar, na primer, isi but džuvlja so kola ćerena ko organizacije, kola ćerena ko bilo savo način buti te pomožinen sa ki zajednica e romane džuvlenge, ali me mislinava da but pošukar ka ovel ka funkcionirinen pošukar zajedno te sare, zajedno te den podrška e džuvlenge sose amen valjani jekh jekha amen te da podrška ko bilo savo način sar ćerela buti. I ađar samo ka dža samo podalje. Em ka dobina but šukar rezultati, a mislinava jedino ađare. Agjaar, agjaar, me da slažinava ma adalea, apsolutno. Te irana ma ko adava so već ko vreme, 1 sat em 10 minuti siem, na mangava te lav tumaro vreme, znači, but važno vreme, subota avdive, mangena sigurno te bešen pana te okomotinen tumen, ali ka den ma pana 10, 15 minutija vreme, ta bi te šaj jekh kratko samo apel, ako šaj tumendar, mangava te vakeren mange tumen sar mislinena baši kozom i tane važno amenge akana nalazina amen ko popisi, ajde nakratko samo te dikha kozom i tane važno popisi amenge Romenge. Dali ka počinav tari teta, i koja ka počinav, znači, hari taro, ajde ka vakera popažljivo, taro pophure, tari teta Dilbera, soske ipak oj tani adaja koja so trebela amenge najbolje te navigacija te del amen. Bujrum. Ov sasto. Pa, dikhen te vakerav tumenge, o popisi amenge but važno. A posebno amenge e Romenge i but važno, sose mora te vazda o procenti, ako mangljam te ol amen pošukar životo, ko amare, akana ki situacija i Makedonija kerela popis, i vakerava za Makedonija, ama odova važini za sa okolija Roma. O popis amenge but važno i me mislinava deka ako na ladžandiljam amendar, ako mangljam amen korkore amen, mora te vakera deka injam Roma i mora te deklaririna amen za da te vazda o procenti. Amende isi ki Makedonija problemi so isi delo kotar i Makedonija so na deklaririnena pe sar Roma i amen but berša keraja buti ko odova, ama o manuša i tvrdokorna i našti te meninen len. E, edino amaro spas i eke jekh apel dži tumende so injen tumen avral i Makedonija. Tumen te učestvujnen ko odova popis, te vazden o procenti, za da te šaj amen akate ki Makedonija te ol amen pošukar životo. Sose but Roma gele akatar, a i odola so ačhile akate, baro procenti na deklaririnena pe sar Roma. Edino nada isi amen tumende, tumen odori te keren buti ko odova problemi i te šaj so poviše o Roma, eke isi tumen šansa te popišinen tumen i te vazdel pe o procenti. Apsolutno, me da slažinava ma adaleja, pa te šuna, ajde, pošto tumen na mangena te vakeren, me ka džava odma, Ramize, mora tut te aktivirinav tu. So mislinea tu bašo popis ki dijaspora, pošto, ajde, te na šukar tano te navedina, znači, o popis već počingja taro 1. mart, neli, dži ko 21. april ki dijaspora, a 1. april počinela, znači, oficijalno ki Makedonija, okola manuša kola so isi len državljanstvo makedonsko, odnosno matičen broj makedonsko, šaj te len, znači, than preku i aplikacija. Šukar tano te navedina deka o aplikacija kola so ka oven spodelime, dokolku nekoj našti snađinel pe, znači, aplikacijaja, šaj te komotno te javinel pe amenge, amen tari Roma Integracion Centrum, znači, amen lelem amenge akava sar ko obzir, odnosno amen lelem amenge sar jekh buti koja so mangaja da te kera la, da šaj tumenge ki usluga, znači, ko sa o gradija, pogotovo ki Rajna Vestfalija, znači, ka oven amendar isto taro amaro članja manuša, kola so šaj te obratinen pe sa amare dikhutne, dokolku našti te snađinen pe, znači, aplikacija. Ali ka ovel adala reklame broja, ka ovel kontakt broja, taka da ka šaj, znači, amen sa te kontaktirinen pe. A me mangava ine Ramize te pučav, Ramize, so misline tu taro popis ki dijaspora, odnosno generalno popis, kozom tano važno? Mange tano, džanea sar šaj te phenav tumenge. Dikhe, nijekh javer phuv dži akana ko Balkan na lelja esavko popis te kerel pe baši o naselenie so bešela avrijal kotar Makedonija. Valjani te ovel jekh pozitivno primer baši so javera da evropska phuvja, kaj so bešena o Roma, znači, ko avutnipe, te ovel len šansa, demokratsko pravo, sekoj te izjasnini pe, sar osetini pe, hem kova i leskoro identiteti. Ki Evropa, akana sa amare Roma so bešena, kova i tano jekh apeli mandar, amen sa Roma ki Makedonija, isi amen amare romane popisuvačija, romane instruktori, amen inam aktivno ko popis ki Makedonija. Me kerava ki edinstveno romani komuna, na samo ki Makedonija, nego ko sveto, so predstavina sar pozitivno primer, so isi amen gradonačalniko hem lokalno administracija Roma. Znači, akava i tano mo apel, dži sa o Roma ki Evropa. Nakhle o dobija hem o vremija, kote sien e čhivde ki jekh situacija te ladžan te phenen tumen kaj sien Roma. Soske tumare čhave ked bajrona, razmislinen, ako garavena o identiteti, nikad odova čhavo nane te džanel kotar avela, lengoro koreno kotar i tano. Da. Tumen svako anila avena ki Makedonija, tumare bijava kate kerena, našti nikoj te lel o pravo tumaro identitetskoro. Tumen ako ladžana te phenen tumen so inen, tumen togaš na samo kaj našalena, našalaja amen da, celo romani nacija, ve koncar o gadžine mangena sa e Romen te asimilirinen. Ma te postojina sar nacija. Amen doživingjam holokaustija, doživingjam inkvizicija, amen dži avdive, 21. veko, panda amari čhib isi amen sar Roma, amari tradicija, dobor mi tani pozitivno tradicija, nikoj kotar amaro anav nikad na kergja maripe ili akti protiv javera soj gadže. Amen inam manuša kola i tane kosmopolitija. Na valjani te dikha amen koja vera sijam. Jekh valjani te ovel amenge jasno. Amen sijam Roma. Amari phuv tani, amari planeta, amari tatkovina ili država. Soske za žal ki Evropa, but veke ine diskriminirinena amen, hem odoleske ine o Roma čhivde ki esavki pozicija, te ladžan em te garaven pe. Numo 21. veko, 21. veko, nane više odeja slika e Romenge, te phena kaj amen na uštiljam kotar amaro suno, kaj o Roma sovena, o Roma na marena pe, amen inam političko aktivno, amen inam ko nevladine organizacije, sa doborom berša kergjam buti te razvine i svest. Na samo bašo džuvlikane pravija, i svest bašo identiteti. Znači, akana si i šansa, sar tumenge, sar amenge, te sikava amen sar nacija, realno brojkaja, dobina sarine, na samo amen so inam ki Makedonija, tumen da so inen ki dijaspora, soske na mangava te šunav deliba, na mangava te šunav interesija em grupacije. I tema da avdive, so but manglum te kerav lafi, mire phenjencar, nane šukar te grupinirina amen, nane šukar odelno te kera buti. Sar ki džuvlikani problematika, sar ki akaja problematika romano identiteti ja romano dživdipe. Sa o Roma valjani te ova ko jekh than, te da amenge vas, em te pomožina amen. Odolese akana i šansa amari, te sikava, te počmina kotar akaja država. Dali džanena deka edinstveno phuv ko sveto, i Makedonija priznajnđa amen sar nacija, amen inam malcinstvo, amen inam etničko grupa, amen inam priznato nacija, amen inam primer javere phuvjenge sar valjani te zaštitinen pe sa o malcinstva, i posebno i romani nacija, amen inam aktivno ki akaja država, amen na mara amen samo baši amenge, amen mara amen sa e Romenge, so živinena avrijale da kotar i Makedonija. Koristinen tumare šanse, den amenge vas, amen da te da tumenge vas, Sevgjul, hem jekh tikni informacija. Nasalde te džana i megjunarodni istorija baši soske slavini pe 8-to mart. Amen isi amen bare primerija, so pučlja jekh phen, mangla te džanel koj ini prvo džuvli, koja ine ko parlamenti. Me mangava te phenav tumenge kol ine o prvo romane džuvlja ko Evropsko parlamenti ko Brisel. Viktorija Mohači, romani džuvli koja avela od Ungarija, Livija Jaroka, romani džuvli koja avela kotar Ungarija, akana Don deneske tane. Don deneske tane, ja, don deneske tane. Akana i predsedatelka ko Brisel, Soraja Post, romani džuvli Sinti, koja avela kotar Švedska, em akana isi amen i Ljatifa Šikovska, koja tani ko parlamenti ki amari phuv. Valjani amen te džana amari istorija, hem te ova gorda sa avdive so inam akate kedime, panda butenge te ova primer, te oven sar akala džuvlja, sar amen so inam aktivistka, hem numa pakjava ko mo suno, kaj panda but javera romane džuvlja ka oven ko pobuter parlamentija, ama akava si šansa amenge, sar o popis, sar esavke edukativna emisije te kera lafi, hem te priznajna nesave bukja. Ako amen na počmingjam akaja buti te kera la panda 90 berš ki Makedonija, posebno i džuvlikani problematika, verujnen, romnjalen, nane te ovel amen romani džuvli avdive ko parlamenti. Kobor samo amen obuke, treningija, hem konferencije kergjem baši političko edukacija. Avdive isi amen sovetničke, ko lokalno nivo, ko opštine, znači i romani džuvli isto marela pe sar o romano murš, baši amari situacija te pomaškarel pe. Odolese amen valjani te ova ednakva, te ovel amen ednakvo razmisluvanje, zaedno e muršencar te kera buti, soske kera buti baši o interes e romane zaednicakoro. Hem doboro mandar, oven saste, hari poviše. Nane problemi, Ramiz. Na manglum te čhinavav tu, ali ko sekoj slučaj na manglem da akana akaja emisija te kera la ko niso način te označina la akana baš. Mani, isi ma panda jekh pučibe, izvinava ma, ka ova but, but, but kratko. Pozdrav, akana ajde. Isi ma, ja. Mangava amen, sar amen o džuvljaki, akana te ova složna, mani isi ma jekh but šuži ideja, te šaj isto te ava dži ki jekh suma, but pare, te šaj te kera amen, nego te kerel Goran Bregović i tako dalje, neko filmi. Me bi mangava sine te kera jekh filmi tari amari tradicija romani, te šaj celo sveto te prezentirina amari kultura. Bal vampira, znači, ćeras jekh režija, e, ajde. Samo moment, Dijana. Mangava te kera jekh filmi, tari Šutka te počminel o filmi, ama me nekoj te vodinel ame, znači, a te koštinela pare. Te šaj te kera akava filmi, te šaj te pomožina hem te barara amaro broj, amaro identitet so isi amen Roma. Dali šaj tu amenge akava te organizirine, te kere tu lafi? Soske amen agjaar ka vazda amaro broj ko celo sveto. Znači, adava filmi šaj te ovel but, but fantastično filmi. So te ova pročime panda poviše. Haljum tu. Didar, šun, amende ki organizacija i Erzumane. Amende ki organizacija sar nadvorošno členi Ramiza. Sekoj tumendar, znači, sekoj tumendar akate so inen, tumen šaj te uključinen tumen, drage volje, amen široko vastenca, znači, raširime vastenca, ka primina tumen ki amari organizacija. Akava sa šaj te realizirinel pe. Na postojnela ništo, ama stvarno ništo so našti uspejnel manuš. E akana, negde ka džal hari procedura, niso ciklus pobavno, negde pobrzo, ali jekh manuš kova soj tano optimisti, nikogaš na cidela pe taro pro drumo. Znači, i adava i tano, sa so poviše siem, soske dikhen akana, te vakerav tumenge jekh primer. Ako siem agjaar, jekh vas ako sikavela, hem pandž vasta, hem akala pandž vasta, ako steginena boksi, buti jako. Znači, jekh naja te uspejnen. Me bi mangava sine te džanav ko Bruksel, akana so isi jekh organizacija romani so vakerela te predstavina amen kozom Roma sijam, te potpišina. Te prezentirina amen Roma broj te ovel. Me bi vakerava sine te šaj te uključinen amen, amen stvarno te kera akava filmi. I posle ma poviše filmija te kera. Znači, amen kova but jaka. Indijski serije, pošukar indijski serije, so se me but trail. Stupine slobodno amenca, jer Zumana tane te, znači, oj amencar tani već ko projektija da, ki organizacija da, i Ramiza i tani odote amencar, znači, amen povikina javno, akana povikinava sarinen. Sekaske pružinaja vas te oven amencar. So poviše džene siem, pošukari amenge, pojaka kova, amare ideje. Sekoja jekh pojedinačno ideja. Nikogaš. Me mislinava akale ideja but isi te uspejna, znači, ko ovel filmi ka dikhel amen celo sveto, akale ideja amen but isi te uspejna. Super, inšallah, super, pošto našine amen. Dinar, slobodno obratin tu pana jekh puti dži ki Mana, e Manaja slobodno šaj te dogovorina amen te aven, znači te šaj te ova i poviše džene, nane niso problemi, amen siem phravde, so odnesinela pe baši adava. Dali bi, ajde bi dav sine ki Dijana, Dijana, dali tu vakergjan nešto za o popis ili preskočingjum tu? Ne, na vakergjem ništo za o popis. Na vakergjan bašo Dijana? Ajde, Dijana, te šunav tut bašo popis nešto. E Romengoro? So misline? Te vakerav andro popis, a? Da, da, so misline. Pa zavisila ande save svrhe koristil pe, zavisila ande save svrhe koristil pe o popis. Pazi, amende sine 600 milja Roma. 600 milja Roma ko popis. Akana če, akava vreme kad iče, znači, aka današnji, ovaj, popis Roma, znači, avdinesno, ki gotovo izgubisanje. Ajde, ajde, Dijana, ajde. O indijsko film. Znači, amende si ko popis 148 hiljada Roma. 148 milje manuša, tare 600 milje manuša, save sine amen ko popis. Znači, dikhas ko tija verovatno but džene đele taro andre phuv, em but džene. Dobro. Te garaven tačno ili naj, me činavav. Da, nešto isi tu, očigledno, Dijana, isi tu. Te na prekinil pe, prekid. Da, da, isi tu prekidija, ako šaj kratko samo te vakere so misline taro popis, dali e Romenge tano važno popis ili na? Zavisil, zavisil. Me da so isi ma da te vakerav taro popis, kova bi trebela još panda hari jekh sato. Jekh sato vreme, sigurno. A ne, ne, ali me ke samo ka... Dobro, očigledno, interneti isi la problemi, pa bi dajne pokasno e Dijanake, panda jekh puti kratko te šaj te vakerel, a dži togaš bi davine Snežanake, znači, Snežana, ako šaj te objasnine tu sar dikhea popis, sigurno dikhljan em pratingjan deka akana momentalno, znači, isi amen popis so vršinela pe ki dijaspora, manušenge kola so avena tari Severna Makedonija, znači, državljani kola so i tane makedonsko pasošencar, šaj te len than hem te deklarinen pe sar Roma. So misline tu, Snežana, baši akava popis? Dali o Roma trebela te kere? Pa, dobro, me želinav lenge sa na, te del o Del te ispuninel pe lengi želja, te džan naupre, te uspinen ko životi, pošto amen ako amen jekh avere na ikera i na ova složna i na mislina jekh averese šukar, onda ko će. Da, da. Celo sveto mrzini amen, sare mrzinena amen. Ka dža te dža kad phena Roma, on mrzinena amen, mada me nikad na ine ma adava probleme, uvek so da phenđum da romani sijum. Pa, me mislinava da fino ka ovol ako on udžinena ke adava i završinen, ali momentalno teško, pošto dikhenca savi situacija si ko celo sveto, pogotovo akana ki korona. Do del te uspinen, mada na dikhlum but nešto tari adaja tema, adalese so me tari Srbija potičinava, na injum tari Makedonija, nažalost. Da, da, ali si dosta džene kola so podržinena amen i tari Srbija, da mora te vakerav, amen siem Roma, i ako različna siem, sar so vakergjum me, ali sepak siem ista. Znači, akava neka khuvel amende ki godi, jekhvar zauvek, amen siem različna, oja ki čhib, avaja taro javera thana, isi amen javer način ko keriba lafi, šaj isi amen javer dijalekti, ama sve na sve generalno isi amen. Ake amen ki grupa ko lafi muhabeti, amen na sijam sa jekh. Amen jekh avel tari Kumanova, jekh avel taro Novi Sad ili akatari Makedonija, Srbija. Znači, sa o Roma, amare romnja so sijam ki grupa, na jam sa tari jekh grado, ake me avav taro Niš, man si ma aver dijalekt, okola si aver dijalekt, ama amen sa Roma sijam. Ale siem ista. Sa jekh siem. Siem ista, neli? Apsolutno. Apsolutno. Toliko. Te ove sa sretno so isi amen akaja grupa i nadinava da o lafi muhabeti ka džal još poupre, još pobolje, te ova složna, so si najbitnije, jer zumana amari glavno so ikeri akaja grupa, oj podržavinela amen, oj dela amen isto but motivacija, non stop šuna amen, non stop sijam ko kontakt, jekh avra šuna, pomognina, i nadinava da ka ovol uvek adaja grupa, da hari, da neće ništa da se promeni. Pa adava zavisinela tumendar pojedinačno, šaj te vakerav, ako tumen jekh jekheske džanena te oprostinen da ponekogaš, Naravno. Onda ne bi trebalo problemi te ovel. E, akana, ako tumen džanena te na oprostinen, onda ruminena pe asavke grupe, me nadinava deka tumen na sijena loa, em na ka ovel tumenge, na ka peren ko asavke nesave pokušaja, znači te, neli, te oven zamerke. I na džanav i Dijana, dali odote, Dijana, dali šunaja ma? Ine tu, akana šunava tu, mande sine prekid nesavko. Da, da. Ajde, dovršin ako šaj to lafi, pa te dža podorik, te da lafi isto javerenge. Što se tiče o popis, ništa nane više te vakera, vakerdem so sine ma, so se phenen če, znači, gova če si jekh tema so bi me inkerava jekh sato andar gova če priča bi vodinava. Ama eke samo ka pridružima e phenjanđe, ovaj, sar i korkoro vakerde, hem dija inicijativa, me sa isto ka vakerav, tate amare Roma na više ladžan hem na garaven pe, na tate deklarišin pe sar go ostali. Bravo. Dobro. Deklarišin pe gova če so si tate vakeren. Dobro, okej. Ako na ladžan, ako na daran, ako kova. Me izvininava, ovaj, me izvininava, verovatno prekinel me, gova če me poruke resel. Ka izgasive kamera. Amen poznato parne, adaleske ka stinela tute i poruka, najverovatno. Životo, trpli situacija, Roma but garavena pe, gluminena. Amen kozom te garava amen, me na džanav dali tumen ka slažinen tumen akale so ka phenava akana, kozom te garava amen. Ako siem parne, ako siem na džanava so, isi amen plava jakha, moguće da i plava balada, verujnen deka isi sekole čeren, znači amaro čeren, amaro čekat, odajnela amen deka, izdajnela amen deka siem Roma. Znači, pale vakerava me, amen siem adala, našti te ova javer, i bez razlika kaj živinaja, bez razlika sar izgledinaja, em sar uravaja amen, em so vozinaja, savo baro kher isi amen, hem kozom šukar slažinaja amen da komare thana. Oja čhao šuže izdajnena amen, amen. Ajde, do, baš do, baš do. Situacija, i adalese jam Roma. O Roma em Apsolutno, apsolutno. Adaleske vakerava bez razlika sar, znači, amen pendžargjovaja deka siem Roma, našti te garava amen adalestar. Bi davino lafi e Didarake. Oj, bre, aman, tu da, Sevgulji, si kola save si kale, kale, pokale tare crncija. Em pučes li, je li, bre, sian Rom? Ne razumem šta si ti rekla, maš pizda ti, ma so? Maš pizda ti, materina, ne razumem šta sam rekla. Dijana, Dijana, na vakeren kaj si Roma. Me sem maškarlija, ja sam maškarlija, ja sam Egipćanin, ja sam, ma mrš pizda ti materina, ispod moje zastave si. E pa šun. Šta ti meni Aškalija, šta ti meni Egipćanin kad si ispod moje romske zastave? Apsolutno, ama šun akana, akala manuša, me verujnava, soske amen mora te ova optimistija, palo sekoj jekh asavko negativno, verujnen deka garavela pe i pozitivno, em li pa argumenti, soske o manuša agjaar predstavinena pe. Amen trebela prvo te dikha soske ola predstavinena pe, o razlogija soj tane, hem relativno, but sigate ka doznajna soske ola garavena pe. Znači, si len pumare razlogija, sekoj jekh lendar, verujnen mange. Me akava vakerava tumenge taro lično iskustvo, manuša kola baš agjaar me da, znači, asavko iskustvo isi ma, kote o manuša garavsalile deka i tane Roma, neli, iako dikhjona, te vakerav, hari tane pocrno majnesta. I koga bešlum lencar pointenzivno te kerav lafi, osetingjum deka len isi len razlogija soske garavena pe. Razlog. Znači, na džanaja amen na soskere, soj leskiri, so ov sa doživingja ko po životo, ili leskoro roditelji, znači, dikhen hari javer čhane, dikhen akava, na mangava akana te khuvav ko akava. Na, me našti te složinama, me našti te složinama. Ni me, ni me, hič. Na, me na složinama odolea. Ako amen na sikagjam, sose savore džanena deka o Roma i melale, čorena, živinena mizerno životo i na džanava so. E, amen, ako na vakergjam deka injam Roma, i ako na sikagjam amare kvalitetija, em amare sposobnostija, so sar injam, on nikad našti te promeninen odova mislenje amenge. Me javer nešto vakergjum, me vakergjum, mangum te potencirinav samo ko odova, so asavko jekh, ma te sigjara amen odma e manušen te kritikujna. Isi nesave tane prisilime te garaven pe, apsolutno. Na, šukar hari te istražina da soske akava manuš na vakerela pe Rom, ko adava aspekti. Sar te garavel pe, na primer, sar te garavel pe i Ramiza. Sose te garavel pe i Ramiza, sose javno te na vakerel deka i oj Romani, so nešto falinela lake, so oj nane ravno e gadžjaja so i aver pašlate. Oj isi la više pobare kvalitetija kotar odija gadži so bešela pašlate. E oj agjaar so deklaririnela pe sar Romni, i sikavela deka amen o Roma na injam odola on so mislinena. Sose i Erzumana te na vakerel deka i Romni, ka toj. Amen nane amen o problemi, Dilbera, amen nane amen o problemi ki Makedonija so deklaracija. Verujn mange, nane amen uopšte problemi soske amen, ama bilo kaj. Uspengjem, bilo kaj. Uspengjem, amen živingjem, em barilem da ki jekh asavki sredina kote so sa Roma siem, si na osetingjem da ni bare diskriminacija, ajde te vakerav, asavko nešto, i adaleske da nane ni potreba te garava amen deka siem Roma, em amen nane amen o problemi ki Šutka, kozom so isi amen te vakerav, ki Strumica, Tito Veles, neli, adarik, ali o problemi tano nešto, javer na mangava te diskutirinav akana katare, ne bi me mangava te šunav o Mira so mislini, lakro mišljenje. Te vakerav tumenge jekh primer so ine ma. Keraja edukacija e terne džuvlenge za političko jaknenje e romane džuvljake. I pokaningjum prateničke gadžja so i ko parlamenti, te aven ko sastanak, ki odija konferencija amare džuvljenca te bešen. I ine ma negde 25 terne džuvlja, sa fakultetska obrazovana. I pratenička i Lile Popovska rodingja te predstavinen pe sa o džuvlja. I kad lile amare čhija te predstavinen pe, okoja diplomiran pravnik, okoja lekar, okoja zabar, okoja na džana so, palo redo. I gadži ačhili, kavde moja. Oj, džanena li so vakergja mange kad završingja i sredba? Phenela mange: Dilbera, јас сум многу изненадена толку образовани девојки да има. E, odolea amen sikavaja deka Amen, ako injam romnja, ama isto isi amen kvaliteti sar lende. Baš agjaar, baš agjaar. I pošukar, i pošukar. I pošukar da, čak suviše, da. Akana hari mora te dikhav kaske na dingjum o lafi, Elvira, Elvira ke na dingjum o lafi. Elvira ke, mi mana ki kraj ka kava. Ajde, Elvira, ako šaj te šuna tut, muk o mikrofoni ili te mukav o mikrofoni? Te mukav me o mikrofoni, važi, u redu, dogovoreno. Ašta dikhav kaj sian samo mande, odma džaja. Agjaar. Okej. Znači, o prašanje mange isto i tano, dimi bašo popis. Isto prašanje, kova i tano misliba tro baši o popis? Dali o Roma trebalo te keren popis ili na? Me samo mangava te vakerav na kratko, soske normalno but narodo kerela pes lafi, svako jekhe isi le po mislenje. Prvo, but i tani but bitno te džanel pe deka akava kerela pe političko lafi, znači hari valjani te džane tut tari politika, mislinava, barem. Dujto, vakersalilo, te vakera, ki prvo gledna točka, o popisi tano, sar so vakergjen, znači, kedibe, o manuša, o broj, te vazdel pes o broj manušengoro. Odova broj normalno ka anel sila. So poviše broj tano, o broj tano pobaro, so poviše ka del amen sila, so poviše ka del amen prednost, lafi te kera, pravija, edno drugo, sar sarnenge. Znači, te trudina amen baši amaro broj te bajrol, hem so poviše pravija ka del amen. Znači, ako dikhaja ki odija prvo gledna točka, normalno, o popisi tano apsolutno fundamentalno. Soske mora, isi amen odija prilika, vakersalilo, neli, but džene odova objasninge, deka odija i tani prilika so na valjani voopšto te našavel pe. Soske nane amen stalno adala prilike, soske narodo trudinge pe, boringe pes angleder, za da te resadži odija prilika. Znači, odova na valjani voopšto te našavel pe. Znači, odova i tano jekh. Ama, tari okoja strana, isto odova da vakergja pe, deka isi but manuša, te vakera, garavena la, džana, na džanaja soske, jednostavno na predstavinena pe sar Roma. Znači, umesto te kritinkera odova, a me svatinava deka i kritika da šaj te bajatirel amen, neli? Znači, i kritika nane samo te ovel nešto te ponižine nekas, nego šaj te bajatirel da odole manuše kritikaja, soske ka razmislinel so kerela. Ama valjani te svatina isto, te dikha dali šaj identifirinaja, te irana amen napalal, soske adala manuša garavena. Znači, kova i tano odova kontekst lengoro. Soske na osetinena pe slobodno. Znači, situacija nane ista. Amen siem tari dijaspora, javer amaro kontekst. Ola i tane tele, javer i tano kontekst e Romengoro, primer, ko Balkan, e normalno ko phuvja soj tane upreder ki Evropa. Znači, sa adala bukja valjani te kheden pe. Me mislinava deka akala emisije valjani te keren pe, za te khol pe hor. Valjani te keren pes emisije kote so ka phravel pes i tema, o narodo na te ladžal, soske isi but narodo so računena pe demek nane dovolno školovime i normalno na svatinena baši so kerela pes o lafi. So značinela odova popis, dali nane te iranel pe protiv lende odova, znači, posle o manuša ka identifirinen len sar Roma, hem odova ola ka doživinen pobari diskriminacija. Znači, celo o lafi, o muabeti kerela pe bašo odova. I buti čim garavava, znači darava taro nešto. Neli? E, odova valjani te kerel pes lafi, te objasninel pe, te dikha kova i tano kontekst. Ama tari javer strana, svatinava deka ako mangaja o bukja te meninen pes, onda valjani te džal manuš te predstavinel pe deka i tano Rom. Soske odoleja ka vazdel o broj, hem odoleja ka vazdel i sila, a i sila značinela pravo. Odova. But šukar vakergjan, nane ma stvarno ništo te dodajnav, ni pa te lav nešto ko tro izlaganje. Znači, apsolutno. Ako šaj te šuna e Miradija. Ašte muka o mikrofoni, Miradija. Ili šaj tu te muke? Šunena ma? Šunava tu, ajde. Pa me nikad na garagjum ma deka inum Romani, me dikhava pe tari mi boja, pogotovo kate ki engleska, kana kerava ki bolnica buti. Kote me kad vakerava, me inum gypsy, on na džanena so adava. On na džanena so adava. Phenava lenge, me inum tari Makedonija. Ni Makedonija na džanena kaj. E, kad vakerava lenge Grcija, Bulgarija, e, tek džanena. Znači, adalese amen mora te potpišina amen te šaj te džanen o manuša amenge. Me inum adalese da. Me nikad ne bi garavava ma deka inum Romani. Miradije, isi tut makedonsko pasoši ili javer niso državljanstvo? Makedonsko, makedonsko. Makedonsko pasoši. A dari ki englesko, dali isi tu ki ti sredina nisave amare Roma kola so isi len makedonsko, so posedinena makedonsko državljanstvo? Na, na, nane, isi ko London, isi nesave familije so Roma, ali nane kontakt, nane ništo. Nane kontakt, dobro. Na. Me verujnava deka tu ka ispunine i aplikacija, deka ka phere i aplikacija. Baši, da, te popuninel pe, neli, te šaj te deklarine tu sar romani. Dokolku trebela tuke pomoć, a da ti Erzumana, slobodno šaj te obratine tu ki Erzumana, mande naj problem. Amen već kergjam adalestar lafi. E, pa super, odlično. Znači, ako trebela nešto pomoć, ake, sigurno šukar i tano, adava da isto te pherel pe, em apelirinava dži ko sa amare dikhutne da, znači, sekoj jekh kova so posedinela državljanstvo makedonsko, matičen broj isi le, znači, slobodno i aplikacija neka pherel, dokolku na džanela sar i aplikacija te pherel, neka obratinel mande, neka pišinen mange, me ka bičhalav lenge o linko i odma ka šaj, znači, ka ovel len adava šajipa te pheren i aplikacija. Tu, sar so vakeram, Miradije, znači, adarik ki englesko kaj so kere da buti, vakere tu deka Rom, em, nane tu adaja diskriminacija, ko niso način te osetine diskriminacija. Na, apsolutno na, na. A kate isi len poviše diskriminacija o Rumunja, o Bulgarcija, o Grcija, akala tari Poljska, pošto akala o Englezija mislinena deka aljam amen o strancija, em liljam lengere than, lengere bukja. Da, da, adava i tano klasika. Jedino. Ki Evropa i tano klasika asavko nešto. Znači, amende da naj averčhane, akala manuša kola so živinena, znači, Germanija, Belgija, Francija, ola da džanena akava problemi, deka uvek ko niso način postojnena asavke tenzije, kote so manuša jednostavno akala so i tane državljani ki Germanija ili Germancija darana jednostavno te na le lengiri buti ili te na ove pošukar le. Ja. Ja. Me mora te vakerav, me em ki škola ka džav ine ki Makedonija, ko gradinke, ko kova, man saben ine mangena ma, em o gadže, em o Roma. Me učitelke pogotovo ine mangena ma, so sinum ine čisto pedantno romani, džanava ine, na ine ma džuva, me samo so počmingjum, me mora te vakerav isto, džav ine ki gradinka ko Roma, me nikad džuva na dobingjum. Taman počmingjum ki škola ko gadže, me dobingjum džuva. E, ki tumenge jekh primer, o Roma em o gadže. But šužo primer. Dik, Miradije. O džuva. Primer akava. Amari gradinka. Ki gradinka, na. A ine ma but bare bala, lele, bare problemi ine ma. Adale džuvenca. E Miradija, mora te vakerav deka i asavki tani. Znači, me dikhlum nisave spotija, pogotovo e Sabite sar kopirinela da. Kopirinela. E, na dikhlum pošukar kopiriba. Aba dikhljan li akana o nevo, na dikhljan? Glasinen mange, molinava pe tumenge. Ja, znači, verujte, te ova ki kampanja, najverovatno ka la le ki kampanja, da. Ako i šukar, a obećinava deka ka dikhava adava. Mangava te vakerav deka isi manuša baš sar so i Miradija, so jednostavno te na Tačno, ama adava i jekh primer te dikhen o manuša koj o Roma, a koj, znači, amen inam počista, popedantna, na sar o gadže, me geljum ki škola, odma dobingjum džuva. Do gadže. Ko gadže. But šužo primer vakergjan, Miradi. Oven saste. Okej. Dikhena deka sijam sarine manuša. I Didara, na džanav i Didara, ili panda nešto mangea te dodajne, Miradi? Me vakergjum sa, mange o romnja džanea li sar vakerena, jekh lafi, jekh lira. Oven saste. Me da na sumnjinava ko odova, jekh lafi, jekh lira, a me bi vakerava jekh lafi, jekh dolari. Na samo lira, dolari. Agjaar, na džanav i Didara, dali sine, dali kergjem, taro popis kergjan lafi, Didar, dali muklem tuke prostor? Na, na vaćerđa i Didara. Na vaćerđa i Didara. Ajde, Didara, ke te da prostor, te šaj te Pa me bi deklaririna ma sine sar romani so draga volja, soske i na bi garavava sine mi vera, apsolutno, soske te garavav mi vera ke sijum romani. Me akate prezentirina ma romani, ola phenena na, amen mislina kaj sijam Venezuela. Agjaar phenava na, apsolutno, kotar sijam, phena tari Makedonija. Makedonka, na phena, me sijum romani. I ana verujnena ma sar romani, phena cigojneri, soske kate vakerena dzingara. Da. Ma no, ma te dzingara, phenava si sono dzingara. No, i miš me bičhinava sine mi phenava tuke kaj tu sian Venezuela. Aha. I agjaar, phenava. Znači, no, nisave, na osetinea nisave te vakerava, deka romani, nisave. Apsolutno, apsolutno. Koga dikhena kaj romani, dzingara sium, phenena ma tu sian čisto pedantno, ne izgledinea ne deka sian dzingara. Da. Ke me sium ženimi Italijancoja. I koga džava me lenge ki familija, keraja vikend, skara, kova, kova. I me vakerava lenge, koga kerava lenge amare habina, pindžura, kola, ola dilingjum ina. Ma i mi čak e aričeta tani romani, phenava, apsolutno romani. E, pa super. Keda siem ko pindžura, dali pindžura hano Englezija, Miradi? Dali probingje nekogaš pindžura? Na, kate but hana gotova hrana, akate baro problem isi amen si hrana. Baro problem. Žedno inam te dža negde te ha jekh bureko, piperi, sa glami. Akate sa isi len adala ko mikro, ta ćarena pe bukja, em sa adala gotova hrana isi. Jekh ka organizirina, ka organizirina vezen. Jekh paketi Miradijake, sare po piperija. Ka kera jekh paketi, ja. Vezen ko paprike, te kere jekh šužo pindžuri em te ingale kolegike, te Englezenge te han, te dikhen so značinela romano pindžuri, pa me verujnava deka ka akceptirinen but posigate so si romano. Prijateljska odnosija. Didar, izvini, prekiningjum tu, dali isi pana nešto? Me samo mora te prekininav e Didara, pošto voj da si but učime romni, znači, džanela andre amari romani, ovaj, istorija but, verovatno proučisarda zala me but, ali o Roma si nacija, na vera. Vera si nešto sasima, vera si kana san ande religija nesavi. A nacionalnost si, inače, amaro romano. Me vakergjum, me na garavava mi nacija, me prezentirinava ma sa Roma, nacija, sa phendan romani. Vera, phendan vera, me na garavava mi. Dik, Dajana, dik akariga. Golece samo, amen šaj, da te ispravim, tu vera si aver nacionalnost, si aver. Šun, Dijana, tu vakergjan preska kaj tut nae tu nisavi bari, na si, ajde, na si, ka mora, na sium, na sium, ma nane jekh dive škola. Me na školovica. Ne, prvo puti khuvava kola, prvo puti si ma na kala, kola tu sian poorganizirimi, khuvea često kola, me sium emocirimi. Dijana, Didar, Dijana, Didar, ka šunen hari, akate e moderatore da hari. Ako šaj, dobro, dobro, ne je važno. Ka ćera sa meno film, ja. Ki tema, a i tema i tani, sar so vakergjum kratko, samo uvod, baš o popis, dali nešto, Didar, mangea te dodajne? Ja, mangava te dodajnav akava soske me but mange dičinava ma so amen o džuvlja dikhaja te ovel amen nisavo pravo, ake te predstavina amari nacija romani. Em, me mange tano mo suno te kerel pe jekh šuži organizacija, te kerel pe jekh but šužo filmi, te šaj te širina amari nacija. Samo ko akava načini si te ova te prosperirina, celo sveto te džanena. Soske? Soske but akate Italijancija na džanena kote tani Makedonija, zamislinen tumen. I mora amen te objasnina lenge, koj ka vakere aki sar i Miradija so phengja. Te predstavina i Grcija ili pa i Turska, Balkan, pa vakerea lenge Balkana, Balkanija. Da bi te šaj geografski olenge hari barem te anen amen adate kaj so siem amen. Dobro, pa da, na džanena kote o Skopje, phenava si Skopje, phena me sium romani, kotar mi nacija tani Zingara, sium taro Skopje. I adaleske me mislinava kaj but ka uspejna em i si te ova te prosperina, te ola amen but šužo budžeti, te pomožina amare nacija isto, znači, so ka kerel pe adija dva filmi, amen isi te ova but, te ova platime da, džanea li tu sar akava o Goran Bregović, so kergja o filmi, akala sa Dom za vešanje. Ola pherge po budžeti. Emir Kusturica ćerda o filmi. Emir Kusturica ćerda o filmi. Emir Kusturica ćerda o filmi, da. Okej, te ove sasti, Didar, ema akana normalno muka, ajde te vakerav ki torta, pa neli, avela jekh jekh Či leđa, jekh trešna. Adava o kirš e trešna, neli? I trešna. Kiršen, ja. E, bizo da e trešna i torta nane kompletno, pa i torta neka ovel akava puti, odnosno i trešna neka ovel amari Mana. Ajde, Mana, te šuna. Me mora te phenav ko popis da tano but važno, naročito amenge isto ki dijaspora. Prvo te podržina sa e Romen, naročito kola tane tele ki Makedonija. A važno tano ki dijaspora da sose tajsa isto ka ovel amen amenda jekh broj em kote šaj te dža em te predstavina, te phena dikhen amare problematike tane akala ko zaednice, akava amaro problemi, akava amaro problemi, normalno ka pomožina hem amare Romenge ko sa o načinja. Me mora te phenav da hine vreme keda garadžum ma da inum romani, morandilum te garava ma, hine asavki situacija sose živinđum ki Italija, em keda aljam tedani, ađar sikadže amen, vaćerđe amenge da na sminaja te vaćera amen da inam Roma. Garadžum ma, ked vaćerđum, odova but dukhandilo ma, znači, na ine mange uopšte drago te garava mi nacija, odova but dukhađa ma, i ked vaćerđum jekh vreme da inum romani, faktički niko na mangla te verujini mange. Ali sar aljum ki Nemačka, ki Nemačka phenđum na, apsolutno na garavava so inum, ka mothavav so inum, hem tačno ki Nemačka na garadžum ko inum. Da, da. Dali pendžarena kaja situacija tumen? Man barem ine ma adava. Ine ma, ine ma, em but i lošno ked mora te garave tu ando nešto so inan. Da, but i lošno. Ine ma aver situacija, Mana, primer, manuša ale, em kerena e Romendar lošno lafi. Ja, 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 ko dva načina, ko dva načina. Deka me sum Rom, i onda vakerena, pa tu sian javer Rom, džane, isi ale Rom. Kerena e Romendar Roma javer, tano ale Roma javer. Molinav tumen, isključinen tumare mikrofonja. Na šunaja. Tumare mikrofonja. Duplo. Ačhaven tumare mikrofonja. Nekoj mikrofona da. Dali desalo pe tuke nekogaš adava, primer, ako tu vakerea, ili me vakergjum, ma vakeren agjaar e Romendar, soske me sium Rom, man adava uvredinela ma, em povredinela ma. I ola iranena mange, ja, tu inan aver Rom. Rom, soske tumen isi, tu sian parno Rom, a isi kale Rom. Kale Rom, ja, diskriminacija faktički ki boja, ki koža, znači, hajde sare phenena, postavini pe pučibe sose amen daraja te vaćera so inam Roma. Uvek ala ko tani diskriminacija. Na valjani te la amenge, na primer, te puča kokori amen, dali maškar amende isi izgradime nacionalno čustvo, dali amen isi amen ideja, dali, sose amen borinaja amen sa Roma. Znači, mora te sikava amen sa Roma, jer inam but šuži nacija. Ako dalje garavaja da inam Roma, znači, ka nastavini pe odova, ka avel dži kor amare čhave, na ka džanen koj o Roma stvarno, a doborom obrazovano Roma isi, doborom završime ko šuže thana, znači, mora te phena, mora te bajrara amaro romano bajrako, odova i tano but važno. Hem panda jekh puti, ma podržinen asavke tenzije. Koga nekoj ka vakerel tumenge isi Roma kale, isi parne, na, nane Roma kale em parne, amen sem sa jekh. Okej? Sar so isi Englezija lošna, sar so isi Španjolcija lošna, sar so isi, na džanava, Englezija, Šveđanja, Belgijancija, Germancija lošna, agjaar isi amende da nise pojedinci, ama na značinela deka sarine sem asavke. Ja, kozom šuži amari kultura, kozom šuži amari tradicija, kozom šuži. Isi amen but kvaliteti amen o Roma, em sose te ladža odolestar, ja sose te dara. Znači, mora te dikha ko asavke buča te sikava amen. Alo vreme, akana momenti. Znači, nane amen svako puti akava momenti. Akale momenteja ka dokažina koj inam čače o Roma. Agjaar. Amen siem već 2 sakja, phergem le, maratonsko jekh emisija kergem, samo čestitinava tumenge ko akava tempo, nadinava ma deka nane te zamerinen mange. Nadinava deka i hari. Hari da 2 sakja, verujnava. Verujnava. Nadinava ma deka tumen nane te zamerinen mange, ako nekoj nekaske na dengjum doboka prostor te kerel lafi, adava na kergjum taro lična nise mre interesija, nego ake, zbog o vreme te opravdina, te šaj te muka sekaske hari vreme te kerel lafi, adaleske potrudisaljum, znači, te da prostor sarinenge, te bi te šaj te kera lafi odoboka kozom koj mogućnost tano. Čačipnaske ofto, enja džene na džanena ni mera kozom siem akate, znači, hari popharo ka ovel, normalno, normalno te kerel pe programa, te šaj te anel nekas te avel ko izraz, te izrazinel pe onaka sar so mangela em sar so planiringja, adava normalno ki asavki jekh but manuša grupa, tano hari popharo, adaleske nane te zamerinen mange so na mukljum tumen doboka te keren lafi, nadinava doboka pokušingjum akava sa te ko niso način te organizirinav, ta bi te šaj, neli, sekoj jekh tumendar te avel ko izraz te šaj te vakerel po nešto. Mandar na ačhola ništo javer, nego čačipnaske pojedinačno me sijum radosno, em so dikhava tumen prvo ko doboka baro broj, so sien tumen doboka aktivirime, so angažirinena tumen bašo romane džuvlja, so angažirinena tumen uopšte baši romani populacija, bez razlika ko savo pravco, jekh mangava samo te vakerav, avdive sijum ponosno so sijum Rom tumencar ujedno. Me inum gordno romni so isi asavke so pherena amaro srce, znači mo srce pherdo, so dikhava sar inen amencar akate zaedno. A, Sevgjul, akala džuvlja i jekh kapka ko more. Amen isi amen but, but, but romnja, so i kvalitetna, so i sposobna, so i obrazovana, so i diplomirime, so i magistrija. Da. A, odova i amari gordost. Odova i amari dika. I odoleja dokažinaja deka o džuvlja i jaka, o džuvlja i sposobno, o džuvlja šaj, o romane džuvlja šaj. I te oven domakici, i te oven romnja, i te oven daja, i te oven ko pozicije, ko uče pozicije, ko sa šaj te odgovorinen. I odolese apelirinava počesto te ovel tu asavke emisije džuvljenca. Me da apelirinava. I te isi amen but so te vakera. Akava i amenge but hari, 2 saatja vakere, ama me mislinava sar 20 minutija. 10 minutija. Apsolutno, apsolutno. Da. Gelo, brzo naklo vreme. Akala kate so i verujnava deka 90% i aktivistke, so isi len but so te vakeren, a isi amen but teme. Me phenava, kozom injam džuvljane organizacije, panda pandž puti te ovel, 10 puti odobor organizacija hari, so isi amen amen odobor problemi. Odobor nerešena problemija so i rat o dive te kera buti, trebela amenge odova i proces. But i pharo kad ka šunav, ka ikljon ko live i ka vakeren o nevladina organizacije ništo na kergje. Odova i but baro proces za da te promenine nešto. Eke amaro rezultati. Akana so dikhava akale džuvljen. So dikhava e lata ko parlamenti. Amen kergjam 20 berš i daja kergja buti ki i romni te ulel ki politika. E, mo suno, mo životno suno ine te ol amen džuvli ko parlamenti. I eke akana ostvaringja pe amaro suno. Ama falinela amenđe ko Ujedinjene nacije. Na trebela te ačhova akate, trebela savore te borina amen panda te ovel amen džuvlja. Agjaar, agjaar. Te aven amen ko Ujedinjene nacije, teta Dilbera, te avel amenđe jekh šetajuća stolica između amende. Inšala, inšala, me na so akava, ali prvo korako so trebela te kera. Pre nego akava so ka vakerav le, manglum samo te dav tumen panda jekh tikni, ajde ka vakerav jekh tikno anegdota, so vakerela agjaar, ukliste ko jekh planina, ki jekh planina, jekh čhavo, u stvari jekh dad pe čhavea, o maksum ine le negde 5, 6, 7 berš, a o dad ine le dosta vozrasna berša. I akana perena ki adaja planina, iv pherdo, te na lizgal te perel akana o dad ili pa o čhavo, vakerela sar seko jekh dad, astarela pe čhave taro vas i vakerela leske: Pazin te na lizga, pazin kaj phirea, pazin te na lizga te na pere. A o čhavo odgovorinela mudro, vakerela: Me mo dad phirava samo palo tre korakja kote so tu gazine. Amen gazinaja ko tumare korakja, adaleske panda jekh apel, tumen trebela te oven adala kola so ka inen adaja bača, a amen odola kola so ka ina adaja bača, te bajron asavke jekh šuže Žulugja. Me phenava, amen asfaltiringjam tumenge o drumo, čhivgjam tumenge semaforija, i akana tumen trebela te džan. Te oven saste, Gilda. Tumen piren. Dali nekoj panda nešto mangela te vakerel? Jekh i tano sigurno, već akate pišingja Akifi, ake jekh pozdrav dži ko Akifi, dži ko Akifi vakerela agjaar, Romengoro spasi tano o romnja te potpišinen. Znači, o romnja, anda jekh puti povikinaja e romnjen. Akaja šansa so akana na disali pe amenge. Znači, te potpišina, prvo nek ovel amenge akava aktiviteti zaedno, te keda amen ko jekh than, te mobilizirina amen te ova jekh, povikujnaja sarinen ko jekh ekipa, sa okola kola posedinena, znači, makedonsko državljanstvo, ki dijaspora, em ki Makedonija, neka len, neka deklaririnen pe sar Roma, te ova ko pobaro broj. Znači, pobaro broj, te šaj te nakhava adaja brojka koja so amenge podmetnimi. Samo agjaar ka osigurina amare idna generacijengere o dživdipe. Znači, akava jekh povik, apel, dži ko sa amare dikhutne da, dži ko sa amare narodo. Dokolku mangena, šaj tumen da nešto te dodajnen, ka mukha da ka prostor, da. Me mora te lav than, te pozdravinav sarinen tumen, te zahvalinav ma tumenge sarinenge so inen e rat amencar, so družisajlen amen ađahare. Inšallah ka avel o dive te ova poviše dženja, hem poviše te mothava amare problematike džuvlenge. Mangava te pozdravinav i romani grupa Lafi Muhabeti, sa amare gledaocen kola dikhena tane trenutno, sa tumen pojedinačno, oven saste, znači, phenava palem, oven saste, me moderatorken, hem sa me familija. Oven saste, ajde, pana nekoj mangela nešto te pozdravi. Me, ava, sepak, akaja emisija kergjam ko anav e romane džuvlenge, me pozdravinava sa e Romen, kotar so posebno, mangava te bahtarinav o 8. mart da, sa e džuvlenge, nek ovel o 8. mart svako dive džuvlenge, na samo jekh puti ko berš, na samo jekh puti ko berš te kinen te romnjenge ja te ikalen le ki večera, valjani te keren svako dive i džuvli te osetinel pe sar 8. mart kaj slavinela. Odobor mandar, ino, ov saste Erzumana, so karingjan man te avav ki akaja emisija. Sine milo te šunav sa kale phenjen avdive, hem te zapozinav len ađahare preko live stream. Inšallah, ka del o Devel te keda amen pro COVID-19, te keda poviše asavke konferencije, te da šaj pe javerenge da, šaj te učestvujnen, valjani amenge edukacija, Sevgjul, edukacija baši manušikane hakaja, na samo e džuvlenge, generalno amare nacijake. Sose za žal amen o Roma but palal sijam amare nacionalno svesteja, sijam, hem na džana but baši amari romani istorija. Kana ka džana amari romani istorija, amaro romano identiteti, mislinava deka togaš barem mo suno, so me mangava sarine, mo suno tano jekh dive sa o Roma te ova jekh a jekh, hem nikoj amendar ma te ladžal te phenel pe odova soj tano. Te ovel gordo, pripinacija. Dobro. Ako na akana, keda onda? Ha, akana tano pravo vreme te šaj te uspena ko odova. Dali ka mangela nekoj panda nešto te vakerel? Nikoj na mangela i Elvira? Me da mangava te zahvalinav sa e damenge so ine amencar. Šunena ma? Sarine mangava, sarine. Znači, Mangava sabenenge te zahvalinav ma so dikhle amen, so komentarišingje amen, akale džuvlenge so ine amencar e rat, so na mukhle amen. Mangava isto te povikujnav sa e džuvlen so dikhena amen, te khuven ki amari grupa, te družina amen, te borina amen za amare prava, na samo za 8 mart. Da, amenge na trebela lulugja, amenge trebela te šungjol amaro glaso. Mangava tumenge šukar rat, em odobor mandar. Oprosti. Dobro, panda nekoj, Elvira, mislinava mangla te vakerel nešto, ajde ka mukhav o mikrofoni, Elvira, ke ačhaven tumen, te bi šukar te šungjol. Na kratko samo mangum te zahvalinav pe sarinenge, oven saste so delingen tumare prakse, tumaro džandipe. Odova i tano jekh but baro, sar te vakerav, but baro barvalipe, ednostavno. Hem mangum samo te irana amen ki tema, koja tani odija baši 8 mart, e džuvlengoro pravo. Mangum samo te vakerav deka o džuvlja valjani te verujnen ki peste, a o murša te podržinen. Pozdrav sarinenge. Šukar, but šukar, zaključno jekh tačka dengjan te. Pa ajde, na džanav akana dali mangela panda nekoj, i teta, Mirela, bujrum. Me ke te zahvalinama e Erzumanake, Miradijake, tuke lično, so eke kergjen mange čest te ovav megju tumende o terne, me najphuri, ama but šukar osetingjum ma, avela pe mange sar te uljum 10 berš poterni tumenca. I mangava te splotina amen savore, te ova zaedno, te podržina amen i pokolaj, ako injam but džene, ako injam složna, but pokolaj ka rešina o problemi i te nadminina, te ova jekh ta jekh e averenca, e gadženca ili bilo koj živinela amenca. Te sikava deka amen o Roma injam but inteligentna, deka injam sposobna, deka amen šaj isto sar len. Amen šaj poviše. Agjaar, ja. Zaedno šaj but poviše te ćera. Dobro, na džanav akana dali sarine, Me mangav, me mangav. Ajde, ajde. Me mangav 100 evra. Ajde, Dijana. 100 evra sa li akana te bičhal leske gostui sanem ki emisija. Šalima. Me mangav stvarno da te, ovaj, poželiv sa amare romnjanđe 8 mart. Znači, o džuvlikanđe. Hem da te poželiv amare čhijanđe save ka inkhen u ponedeljak, te ćeren koja demonstracija, te phiren kovaće mirovni marš. Poželiv lenđe sa maj šukar. Znači, kolesa vazden jekh snaga, jekh baro ponos. Ake me, znači, kad pričova andar govaće, kana pričova andar govaće, znači, me sa ježima. Sose me dikhav jekh uspeho, uvek sema za govaće kad dikhav uspeho, hem amaro vidljivost, onda kad sijam ki ulica, hem kad rodas amare pravija. Sose amen institucionalno našti više maras amen, naj amen snaga. Ama kad inkljovas, kaja sar inkljovas, posebno romnja čhaja save ka inkljoven andre opre Roma, lenđi grupa, mangav lenđe sa maj šukar i lesa sem uzi lende. Ake pozdrav, mangav te pozdraviv sa, te čestitiv e Ramizaće, Elviraće, Snežanaće, Miradijaće, Didaraće, posebno amare teta Dilberaće, pošto ov da si maj purani, isto 8 aprili. Sa poželiv tumenđe maj šukar, but sine ma fino da te družinama tumenca, te upoznajinama nesave tumendar manušnjanca, sose na džanglava amen, ovaj, gajašini preko mreža, ni lično. But sine ma fino da te šunav tumare mišljenjura, tumare izlaganjura, em zaista, manđe isto da naklilo vreme but brzo tumenca, em naravno sa amaro Sali, mister Sali uvek. Jekh taro amaro maj lačhe voditeljura, te vakerava, ači hatava, ćerama. Dobro, dobro, dobro. Gospođo Vujčić, dikhe li, nikako, tumen džanea deka nervirnea adale so vakera Sali, ali nema veze. Hajde, neka ačhol adava jekh kodeks maškar mande hem tute. Ajde, gare, dobro, bre, mister Sevgu, ajde. Me bi mangav sine te prvo te vakerava akava. Sar so vakergje i Elvira. Povikujnava sa amare muršen, sa amare phralen. Te podržina maksimalno amare džuvlen. Te da lenge snaga, te da lenge piko, te verujna upral lende. Uvek te ova uzo lende. Hem ujedno, pana jekh puti čestitinava tumenge sarinenge pojedinačno, znači 8 mart, hem sa okole džuvlenge da kola so pratinena preko socijalna mreže, preko javera da platforme, znači sarinenge čestitinava, inšallah, te resen saste veste dži berše, hem lengere želje te ispuninen pe. Sar bez razlika so ka ola lengere želje, znači, te oven, o Devel inšallah te del te ispuninen pe lenge sa fino, i te dikha amen dži okova berš pale ko isto ili panda pobaro krugo, te kheda amen, znači, ko asavko jekh pobaro krugo da panda, poviše te dikha džuvlja kola so ka oven aktivistkinje, i povikujnaja Sa akale džuvle, kola so mangena te uključinen pe, znači, ki grupa Lafi Muhabeti. Neka uključinen pe, čačipnaske šaj te oven samo jekh podrška. Adava kerela pe baši idnina džuvljake, znači, tumen te dobinen. A uzo tumende nadinaja amen deka amen da o murša ka ova da, znači, jekh pomoć tumenge te podržina tumen, te da tumenge jekh arka, jekh piko, da bi te šaj zajedničko avdive te uspejna ko amare cilja, zajedničko te na delina amen ništo. I adalea mangava tumenge jekh šukar rakj, te oven saste so sien sine me gostija, dži ko javer prilike, a sigurno ka oven adala prilike, kote so ka dikha amen i sar so vakergjum ko pobaro broj. Te oven mange saste hem vakera. Ov sasto. Oven saste. Ov sasto, hem tu. Ov sasto. Lokhi tumari rat. Lokhi rat. Lokhi tumari rat, pozdrav. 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 Pakivale dikhutne, panda jekh emisija sine tari Roma EU TV portal, znači avdive sine amen adava privileg te čestitina amare phenjenge, amare dajenge, znači 8. mart, hem ujedno normalno te obeležina jekh asavko šukar značajno dive, taro akava dive džuvlengoro, hem ma te bistra isto, znači manglem jekh akcenti te da ko akava, te posetina sa amare dikhutnen, deka postojinena hem aktuelno i tane, znači, o popisija, te den ola da pumari podrška, te den ola da jekh predones, znači, te oven i ola da pojedinačno, sekoj jekh individualno te del pestar maksimalno, te povikinel pe familija, pe amalen, pe prijatelen, kola so posedinena, znači, makedonsko državljanstvo, te oven jekh delo taro akava popis, verujnen, akale popiseja, te akale deklaracijaja, sar Roma so ka deklaririna amen, adalea amenge tano jekh tikno korako, ali baro korako i tano e romeske te e romane populacijake. Adalea, mangava tumenge jekh šukar rat, amen ka dikha amen ponedelnik, znači, ko 8 sati, kote so ka ovel amen vaver gosti, hem nadinava ma deka ka ova isto brojno. Mangava tumenge šukar rat, oven saste so sien sine mancar. Tumaro Sevgjuli, tari Roma EU web TV portal, hem arakhen tumen o Allah, inšallah, neka mukhel po rahmetluko upra tumende, upra tumare maksumija. Prijatno.